หนึ่ง สอง Check, check, one, two, one, two. Hello, hello, hello. Check. Hello. Hello. Kae, aqduimaf guiqlanq shar-eu, aqduimaf cawqcawq taf-eu tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-aer yamq keuvlar keuvlar mirnae, yawqha nav-euq lafkhoer urler-eu de. Yamae yamae. Saqlaqma tivtiv jeqdmr maqngeur de ngamaf pur-euq. Aqyawf-anr jeq caermaer bigeuf laer aertaq mirnae. nawr ur ma. Kae, ACT larkeuv nga laf-or. Ngamaf jawrpaw maqlar nar tov maqya jeq haw le. Hawsher nar, ngamaf jawrpaw maqlar nar maqya jeq haw teujeq-aq. Taq mirkhanq-anr jawr deuq aqbur coerni jawr beu lawr haqlaer jir maquq larni. Tiqpov nar tiq yar khof tiqpov suf taef jeq maqngar or-e. Aerlawq, muiq mya, maqmuiq-awq jawrbar ghae lawr. Hello, lar-awq de, nawmaf-anr lofluf ma de, ACT deuq-or de, haqpuiq haq laer dui ngar de. Lar-awq de, lar-awq de. ဆက်တီးလို့ရတယ်လေ၊ တီးစရာကုန်ပြီလား၊ မကုန်တီးရတယ်။ Rimaf ပဲ သွားပြီလဲ တီး ဆက်တီးရတယ်။ အဲ့ဒါ အခွင့်အရေးပဲလေ ခဏနေ စားရင် တီးလို့မရတော့ဘူး တီး ပါလာသမျှ အကုန်တီး။ Pawlar-eu de, pawlar-eu de, ACT deuq. Nawmaf ghaqnaq jir maqpar ya naq nga. Heujeq, aqseq gaqluf nga de, ircuf-eu paw baflef baq nga de, ircuf de. Ircuf baflef baq nga de, ircuf. Uqduq tanqnymr yir baf urlef de, ircuf de, ircuf. Karma saq-anr le uqduq tanqnymr par-aer mya. Hae, paw, jav mae, jav ganq mae, jav ganq mae, lar ur lar-awr gar jav mae hae. Nawmaf cawqdeuq gar jawr mae lar. Lafnyir taqnuir lafkhoer lafkhoer. Lafnyir gar taqnuir hae, paw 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 lafkhoer. Lafnyir nuicar car. Hae, gar nae lar ghae laf. Hae, paw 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 jav mae, jawrduq jav mae. Lar ghae laf, paw lar ghae laf, jawrduq jav mae. Ngamaf jawr paw lar nae maqngar tov maqya jeq haw maqngar laf. Lar-eu de, lar-eu de. Tiqmawr bof keuvlar nga siq. Ngamaf jawrgar maqlar nar khoer maqya jeq haw jeq par-aer nawr. Nawmaf burcoev ni laer khaqlaer tiqpawf maqsuv ni laer jawr khoer Miqyaer gar mr-eu siqle mya laf jawrpov-aq. Taqmir khanq-anr jawr-eu deuq siqle mya laf laer laqkhaq caer myaer le de nawmaf-anr tiqjeqpaq noeq-aer maqngeur. Tiqpov nav ngamaf jawr paw lar nae khoerlof-aer awqshuif hawlar-awq aer ma lawr. Aqpuiq-aq laer. Heujeq-awr, aqseq kanqluf ngae deuq-or, ircuf baf le de, ircuf haeq nymr hawr larkeuv deuq ircuf bidawr ircuf. Ircuf baf le de, ircuf, ircuf baf le naeq de, ircuf. Maqlar jir-a siq-a lawq. Aqde, aqde. Iqlar larluf-a siq nar-anr paw. Nawmaf tov maqlar nar ngamaf jir maqpar oe beu nae. Baqtaq naeq. Heugar baqtaq-aer gar baqtaq. Aqsiq zanq sheuqghaq gar jir aer le naeq le. Aqgar nymr larkeuv-eu ACT armur deuq-anr. Khoerdeuq-aq, arnov oergar, arnov bi larkeuv, baetawq taef-a lawq, baetawq taef-a lawq. Kae guiqlanq ma, harlar ur nya deuq lar ur-awr, UACT tiqdeuq larluf-a siq, maqlarkeuv ngaq siq-aer lawq. Aqduimaf iqnan aryamq heu nga laer ngeur nar, guiqlanq dawqmaeq-eu laer tawvluf-aer lawnmr maqjav. Taqir mirkhanq-anr jawr-eu deuq maqaer, heugar sanqbof heu lafkhoer ur mae. Nar, jeqdmr pawnae oe-euq deuq maqaer, tiqmur tiqmur cawqcawq taf-eu dawqcawq puq-eu, khoerlof ghae-eu aqduimaf cawqcawq taf mrshar-eu laer laeqhmq taq taef ma lawq. Teumirnae heugar siqsiq lafkhoer haw nar, daqyan saqlaq deuq dawqcawq puq-eu tiq ghaq ngaq mini laer taef boftaq ma. Tsawrhaq yawmyaq mirnae lawr. Aerkhawf ni, ngaeqjeq paq-aer tsaqlar nar khawf ni, ngamaf jir jantaeq jantaeq narhaq taef-a nawq, arlawq. Teumirnae, hawhaw-aer heu-aq, haeqgar ACT danyar tiq ghaq laer ACT-or te ngaeq-eu laer janrtaq nga. Nar jir nar, nuideuq saqlaq deuq khawf ngaeq-eu gharduq aertaq ma. Heu nga laer ngeur nar, nymr aqduimaf Doctor Arjeq khawf lartaq mae. Aqyawf khawf ni bingaeq laer ma. Nar jir nar, aqbawr saqlaq turjawq zaqdeuq lafkhoer tiq ghaq, aqbawr saqlaq turjawq nar nymr ngamaf heu nga laer ngeur nar, aqbawr saqlaq turjawq yawf nae saqsaqnav gar mrlar 100 khof byanlar-euq mirnae, aqyawf pyaq-anr khawf ni ngaq mini taef-aer biflaf le lof-aer, ngaq mini taef-a aernaeq nga nae aerlawq laq. Tov nar nyiq mini ngaeq-aer smq mini sanqbof car ma aer-a, nawmaf nav jav laer aernaeq le, mqpar ghae nya nga laer. Teumirnae khoer khawf ni aryamq biftaq ma. Nar teu jir nar aqduimaf aqkaq paw ceuq danyar tsoftev nae maeq-aer naeq taq de, maeq-aer naeq-awq ni siqnya mae laer noeq maqaer ma. Yawbymr mae laer ngamaf aqkaq armaf armur deuq-aq, aqpaw ceuq khawf ni danyar tiq ghaq nar-aq, tiq bi tavceq ler naeq danyar khawf ni tiq ghaq laer dawqcawq puq nga lawr. Yawqha myrnaeq lafkhoer aqjeq jeq mrluf-eu tiq ghaq tirghaq bisiq-eu nga lawr. Nar, KABA lafkhoer-awq, MABA lafkhoer-awq, NABA lafkhoer khawf ni khoerlof-aer tiq ghaq saer tiq ghaq khoerlof ngaeq laer laeqhmq taq ma lawq. Teumirnae iqnan-aq khoerlof uiqlar nae cawqcawq taf lafkhoer taef ma. Teumirnae laftav jir maqjanr ni lafov, lafov-eu jeq ghae bafka mq ngar laer noeqbaw laer guiqlanq dawqmaeq maqjav-iq nar, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf daef le-awr laf heu yamq lafkhoer nga laer ngeur nar. Teumirnae heulof-aer ma laer naq ngae banae siqsiq-eu gar tafler nae bisiq jeq pyeuf ma lawq. Yawqha nar guiqlanq ma. Dawqpae garmanr nae larkeuv taq-euq tsawrcawq daqyan-anr aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf gharduq muiq-eu arnan tiqnan pyeufluf laer dawqcawq puq-awr yawqghaq yawqnavluf-anr bae aqlaf tsaf-eu jeq pyeuf ma. Tiqghaq kuf Jubilee-anr noeqkeuv Miqyaer gar mr zaq deuq-anr taqhuiq taqmanr-awr cawqcawq taf-eu arzanq heu lafkhoer maeqhu paw tiqjeq sar-aer tiqjeq mr-aer shar-iq nyani gharduq saqlaq Rema aqyawf-anr ardanqbae guiqlanq shar lafkhoer par sheuqghae naeqlaf taef-a. အခုချိန်မှာ အစပြုဆုတောင်းပေးဖို့ရန်အတွက် ဆရာ Rema ကို အချိန်ပေးပါတယ်။ ဆုတောင်းကြပါစို့။ ပဃေဘါထုကဖၣ်ယွၤ ပပၢ်သးဘိယွၤ-eu, ပစံးဘျုးက့ၤနၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ပစံးဘျုးဘၣ်နၤလၢပသးဒီတပျၢၤညါန့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤပထံၣ်ဘၣ်ပပှၤကလုာ် ပတံၤသကိးပပှၤကလုာ် ပှၤအၣ်ခးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဂံၢ်ထီၣ်ဒွးထီၣ်က့ၤကစၢ်ယွၤအတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဆှၢတၢ်တွၤ ဒီးပှဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်အနံၣ် 100 အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်စံးဘျုးစံးထီၣ်ပတြၢၤ ဖးဒိၣ်ဖးဒိၣ်, ဒီးပထံၣ်ဘၣ်ပှၤဂီၢ်မုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဟဲအါမး, ဒီးအဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု, အိၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်ပိၢ်သးဝး, မၤဝဲဒၣ်တၢ်စံးဘျုးစံးဖှိၣ်အတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤဖးဒိၣ်ဖးဒိၣ်လီၤ. ပထံၣ်ဘၣ်ဒီးပသးခုဒိၣ်မးလီၤ. ကတၢၢ်နၤအံၤခဲအံၤစ့ၢ်ကီး ပအိၣ်ဒီးတၢ်ဘူၣ်သကိးဘါသကိးတၢ်စံးဘျုးစံးထီၣ်ပတြၢၤက့ၤနၤ, ဒီးပကွဲမုာ်ကစၢ်သးဘိ ကဟဲလီၤအိၣ်ဒီးပှၤလၢပတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါ တကတီၢ်အံၤခီၣ်ထံးဖးဖီကတၢၢ်, ဒ်န့ၣ်အသိးတၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး ကဟဲခီဖျိလၢကစၢ်အိၣ်နီၢ်နီၢ်, ဒီးပဝဲကိးဂၤဒဲးစ့ၢ်ကီး ပကိးထီၣ်ပသးအတွဲလၢ ပကခိၣ်ဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤကတၢၢ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, ဒီးပကသ့တူၢ်လိာ်ဟံးဃာ် တိၢ်နီၣ်ဟံးဃာ်လၢသးလၢာ်ဘၣ်ဘုကသ့အီၤန့ၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤ ဒီးမၤစၢၤဘၣ်လၢနဖိခရံာ်မံၤအဃိန့ၣ်တက့ၢ်. ပပၢ်သးဘိယွၤအိၣ်လၢမူခိၣ်, အၤမ့ၣ်. ဆုတောင်းပေးသွားတော့ ဆရာကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Nymq arzanq lafkhoer lawq Miqyaer guiqlanq-anr tiqbymr car jaceuq nya ni gharduq, arnyaf ma gardzanr lafkhoer anr-eu tsawrhaq sanqbof naqba 247 pyeuf mae. Arnyaf ma povmawr jir nav tiqkawv lof tur-awr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu jeq pyeuf ma. Car-awr nae jaceuq naeqlaf-awr, yawqha yawqnavluf-anr guiqlanq huiqma. daqyan saqlaq deuq-euq dawqcawq puq-eu arzanq pyeuf mae. Heu arzanq lafkhoer tiq ghaq ngaq mini laer bifnaeq taq-euq jeq pyeuf ma lawq. Ardanq bae-eu taqmeuq pawnae larkeuv taq-euq eqsiq tiqdan yar tiq ghaq, nar-aq nuideuq armur tiq ghaq laer mae. Heujir ngae tiqjawr aqbawr saqlaq turjawq-eu zaqdeuq lafkhoer nae tiq ghaq laer, ABC danzar tiq ghaq, TABA danzar tiq ghaq, KABA danzar tiq ghaq, MABA danzar tiq ghaq, NABA danzar tiq ghaq laer, tiq ghaq tirghaq oedov-awr nae dawqcawq puq le nya-eu jeq pyeuf mae lawq. Yawqha yawqnavluf gharduq arzanq bif-eu jeq pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawq. Taq-aer paw nar สวัสดีครับ laer ya aer nga lawr-iq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Miqyaer guiqlanq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Iqnan khawf ni-aq tiqkawv lof-aer parkaq-aer kaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq lar ur-euq 100 khof byanlar-euq baqdanae, iqnan Miqyaer-euq guiqlanq arnavni aqduimaf jaceuq paq ghae nga. Ngar mirnan khawf maqya lar-aq, aqjeq nga nar mirnan khawf ni-aq, taq-euq mirkhanq paw jawr-eu saqlaq lor aryaq bif gar khawf heugar gar yamr ler mirnae, aernar nisawq khawf ni-a ba bafkar kaq-anr ircuf shawr lawr teulof aertaq-euq mirnae, ngar lawnmr-aq tiqkhaer larkhaeq lar-awr nae ya ghof-ir nga aer lawq. Aerkhawf aqjox lof ghae khawf ni-aq, nuima keuv-eu lafkhoer nae nymrshawq naqli oe laf-a. Taq-aer paw yaef laf byan nar larkeuv nae loq ma de. Arcuiv sheuqmya le-a le saqlaq-awr nawmaf. Ngamaf-aer gawr naqli nyiq laf arghaq dawq-iq uqtawq nymr gawr lawr-iq. Saqlaq nawr ngar taq ngaq khoer larkeuv laf jawr le. Aerkhawf nae aqjox khawf ya larkeuv mirnae, heumyav dawq ya ngaeq mirnae. Ngaqda aqbawr saqlaq lor yaqjur ceumuiq heupuq nae taq-aer mirkhanq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yur-awr nae maeqle-euq 70 khof 70 khof byanlar maeq de ngaqda de. Teumirnae iqnan khawf ni-aq, aqbawr saqlaq lor turjawq aqyawf yar mirkhanq-anr nae lar-awr nae iqnan aqduimaf Aqkaqyaq jawrgar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq 100 khof byanlar-euq baqdanae, khoer durni iqnan khawf ni-aq, meuq taq meuq-anr jawr-eu ngaqda aqbawr saqlaq lor yaqjur taq-aer mirkhanq oe-euq 70 khof tav laer 70 khof byan mae. Teumirnae iqnan khawf ni-aq ngar huqnan khawf ni-aq aqda jawrgar le le, huqsaq-anr le-awr nae aqda-or laer, ngar yale ngar da-or de aernar euq laer aer la. Aqyawf maqpar lar coer mir-a jeq arkhof khawvlar-euq beu yaf tiq khof mir-aer 92 khof khawvlar mae de. Aerkhawf ngaqda aqbawr saqlaq lor yaqjur jawrshar dov mae de. Tov lof-aer tsafgaq ler li-or laer aer la. Ngaqda lawr-iq. Teumirnae heugar janrlar-euq bala heusiq-anr khawf ni-aq, ACT-euq Kalizaq armaf armur hawr-eu ACT-euq gar mr zaq deuq aqyuif aqtsu deuq laer saqlaq saqma deuq laer, ABC naeq-aer cawqcawq taflar-euq ma aer lawq. Ghawqmya ghaq parya mawrjawr ngar saq lor-euq de. Teugar ABC-euq Jarlif jawrnymr khawf hawler, khoertaef maqngeur ni ba, yaq arbof jawr gar khawf hawler, yawqma jeq yalar-euq nawmaf ABC aqyuif aqtsu deuq saqlaq lor-euq yawqghaq mur paq-aer hanaeq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiq ma lawq. Teumirnae iqnan aqduimaf aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca heu-aq, iqnan aqduimaf haw ngaejawr-aq, iqnan aqduimaf maqmirkhanq lafkhoer nar, iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq paqlaq deuq maqngeur nga lawq. Paqlaq tsawrhaq maqngeur nga-iq. Asia tsawrhaq nae. Khoermirnae iqnan maqmirkhanq lafkhoer nar, iqnan aqduimaf Aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yagaq-awr nae ya hageuf-eu heu-aq, iqnan aqduimaf, ngamaf taq-iq paw nar Kaqyeq laer kur le, heu paw nar jov kur-aq, Kaqyeq, yamr tsawrhaq-ir de. Khoermirnae iqnan aqduimaf Aqkaqzaq heu yamr tsawrhaq-anr guiqlanq-anr maqya ngaer nga. Dawrcoeni nar aqduimaf siqnya nar, gaqlaq pyur laer aer mae, yawpyur tsawrjeuq deuq. Aerkhawf nae iqnan aqduimaf sanqbof, ngar khawf nae arhu ba, 75 khof juqbi bawq janr ngae, ngar khawf zale, ngar khawf heugar larlif de parkaq-aer kaq-anr, khoer-eu sanqbof khawf javle, ngar garkawv khoer-eu sanqbof lafkhoer heugar lar laer aer ngaejawr-aq, ngar guile. Iqnan aqdui ha-eu aqbawr saqlaq lor turjawq teu-aq, aqyawf arnavni saq-awr nae, arnavni aqyawf gar mr-awr nae, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq, Kalizaq geuflar-euq nga. Khoerlof durni iqnan aqyawf nae sanqbof boftaq-eu gar guihaw ngaejawr-aq, aqjox lof ghae nga laer nar, aqyawf lar ur-awr nae 3 khof byanni, 3 khof byanni, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu garkawv khawf yamawr-eu mae. Khoertaef maqngeur ni aqyawf yasaq yayanq-anr aqyawf-euq zaqdeuq, aqyawf-euq zaqdeuq khawf nar-awr nae ghawqmya ghaq shir gar khawf nae ngar gui mawr ma-aer lawq. Aqyawf-euq zirga khawf ngar arhuba nae yurtaq-eu tiq mq jav mir-aer. Khoermirnae iqnan aqbawr saqlaq tmrjawq nar-aq, iqnymr-anr nar-aq, aqzawq nar-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu paqcanr aqyawf dawqtawq ler mae. Khoerlof durni iqnan aqduimaf kalizaq deuq maqaer mirkhanq-anr jawr-eu maqaer, taq-aer mirkhanq-anr jawr-eu maqaer, maernmr beu. Maqmq nar ardov taq-iq nar aqnyir lawr-iq, aqda hawr aqli laer khawf aernya nga. Khoermirnae iqnan aqduimaf aqkazaq heu iqnan aqbawr saqlaq lor-euq tmrjawq-eu guiqlanq-anr maqya ngae nga. Khoernae iqnan khoerlof durni iqnan ngaq da khawf ni-aq, taq-iq mirkhanq-anr oe ur-euq aqgeu ngae khof nga nar, 1956 khof-anr, 1956 khof-anr taq-iq mirkhanq oe ur-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq aqyawf maeq-eu khoer-aq, 4 khof byanni maeq-a. 4 khof byanni aqyawf yamaeq law nar, khoertaf nar nyiq yawf arghaq yawqkhof yawf nar Yeqsur Kali hageuf lar-eu mae. Ardanqbae yawf nar, aqbawr sanq hawr-eu aqpir tseuv, nyiq yawf tiq yawf nar aqbawr tsaq hawr-eu aqpir pae. Iqnan aqyawfmaf nae, aqyawfmaf-euq daefzir khoer-aq arnavni tanqtuv-awr nae, arnavni laejae-awr nae, arnavni or-awr nae, Miqyaer-euq gar mrlaf-eu gar yamawr mae. Khoermirnae iqnan tsawrhaq heudeuq nar, iqnan poeqdui dui-eu, jaqdui dui-eu, ciqhuiq ciqmanr paq-aer ghae-aer poeq-eu aqma aqda pyeuf-eu mirnae, garkawv hawlof boftaq nga-ar lawq. Poeqpiq nuijan ngamaf maqngaer, nanzaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu. Khoerlof durni iqnan aqduimaf heugar nymr daefluf-eu deuq, iqnan aqdui ha-euq aqbawr saqlaq lor baq lof-aer yawmuiq paq-aer nuijan anr-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf yawqha-euq gar yawqha aqjeq le laer, iqnan saqlaq deuq nar saqlaq, saqlaq lor nar saqlaq lor aqgeu jeq khawf ni-aq, iqnan yawqha nae za-eu jeq nuijan anr-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer aqduimaf mr davlef kar-eu. Iqnan aqduimaf haw ngaejawr-aq, iqnan aqduimaf aqkazaq khawf ni-aq, teunav nar teq-eu tsawrhaq jeuq khawf maqpar ngeur nga. Aqcawq lof-aer yaqciq tsawrganr khawf byanlar jir, aqcawq lof-aer yawqjeq navluf javlar jir-eu baqdanae, iqnan aqduimaf taq-iq maqaer, maqmeuq maqaer tiqkawv lof-aer maernmr ACT hawr-eu ABC-aq tiqkawv lof-aer tsovcaf-awr nae, tiqkawv lof-aer gar mr davlef-eu baqdanae, iqnan heugar zalar keuv-awr nae, heumyav dawq zangaeq-eu heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer pyeuf-awr nae, Aqda Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae, khoertaef maqngeurni, saqlaq lor maqaer maqaer, parkiq-aer kamq maqaer, nawmaf yawqghaq navluf-anr nuima, nuikeuv nuima keuv mir-a de, guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Khoermirnae irnov aryamq javlaf-awq. Ngar teugar ngaq zawr laf nymr hawr-eu, ngaq da uiq-eu dzarghanr nymr teugar hawler laer ma. Aerkhawf le maqle nya-anr maqsiq. Ghawqmanr kaq-a saqlaq-awq. Aqyawf laf nymr teuba jav de, ngaq da aqnyir, aquiq dzarghanr lawr. Aqyawfmaf shirjir mae. Ngaq da tiq ghaq ngar maqpar daef mae de muiq taq muiq-eu. Khoermirnae iqnan khawf ni-aq yawqghaq nav khoertav saqlaq lor khawf kurkeuv naeqlaf-eu yawqnan navluf aerlef mae lawq. Khoertaef maqngeurni iqnan heugar jawr nae tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-eu heu, Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, aqmyanluf keuvle luf-ur laer heumyav ni aernae dawqcawq puq ma. Keuvle heu ma de. Shawqpaw laqkhaq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma. Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 18 aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr, aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Ngaq-anr jan nya, Miqyaer Irsaqleqlav tser-anr tsawrhaq-anr tser-euq lof-aer, Aqkaqzaq-anr tser-euq mae. Miqyaer Aqkaqzaq-anr tser-euq taef-aer maqngeur-eu, Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr tsergeuf-eu mirnae, Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-eu ma. Aqmeq. De, guiqlanq ma saqlor lmq bilar naeqlaf-eu, ngar heugar lar bi gaqdoe-ir ni laejae-awr nae mrluf ma de. Heugar ghawqmya ghaq lav ur-awr nae jawrluf-eu mae. Teumirnae guiqlanq huiqma. Barciq hae Aqkaq Kalizaq armur-aq, aerlef nar Aqkaq Kalizaq Miqyaer-anr siqnya lar-eu dawqpaeq duqkur lof-aer, gawqmae lof-aer pyeuf-eu mirnae, nawmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq hageuf-eu taef-aer maqghaq ni, jan-eu heu-anr jeqhmq taq-awr nae, biftsaf ghae-eu bifkhawq ghae-eu nuima teu anrluf-eu mirnae, dzeurlaf ngae Miqyaer nawmaf-anr sarjax 100 khof sarjax zif-eu lof-aer, Miqyaer-aq sarjax zif mae de. Nawmaf khawf sarjax zif taef-a laer jan ma. Guiqlanq dawq heu hageuf-eu taef-aer maqghaq-ir, jeqhmq-eu taef-aer maqghaq-ir, bifkhawq ghae heu aqdui Aqkaqzaq yawqha za-eu taef-aer maqghaq ni, aqcawq-anr bifkhawq ghae kar-eu laer, hae, Aqkaq armur khawf laejae-eu lafkhoer, ngaq mirkhanq shiq-ir kaq-anr guiqlanq dawq bi gaqdoe-ir ni khawf mrluf ma arlawq. Lar mirkhanq-anr khawf ngaq pu kof pu Kalizaq geuflar nar bi taedzae bi taedov, nymr yawshuif daq-ir laer, nar Vietnam mirkhanq-anr khawf tiq mur-aq uqduq tanqnymr tsovdov ghaq-anr nae nymq nyiq zar-anr nae uqduq tanqnymr tsov-eu laer ghae mae de. Heu-aq, Miqyaer aqdui Aqkaqzaq-anr tserdov-awr, Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr tserdov ma laer aer-eu lof nmrni, aqduimaf yawqghaq navluf, barciq hae-anr arlawq aqdui-eu tsawrjeuq shiqshaq maqtaf-eu Karen arlawq, Karen, Karen tsawrhaq maeqlar-eu lof-aer, aqdui yawqha-euq tsawrjeuq-anr yamaeq-ir-awr, yawqha-euq tsawrjeuq-anr taef-aer maqngeur yamaeq-ir nga. Ngaq-anr arbar heubar zawr yale nya. Jov-ir-euq yawr heumawr-aq, koqka kaqma-anr gasaef-ir luf, aqganr-anr ngeuqler taq-awr nae jawr, khaqdzer bafdzaq-eu laer ghae-eu lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqbuir lanma laer kur-eu koqka kaqma-anr gasaef-ir luf gar, mirtsaq shiqshaq nae gheungeuq taq-awr, iqbax bafdzaq-eu laer ghaeluf-eu gar nae, hae aqdui khawf byov-ir-euq yawr-anr povkhof-ir-eu Sanqpaq Yeqsur lof-aer aqdui dov-ir-awr nae yashaq khawf yadaq khawfni yadov-ir nga laer dov-ir-awr nae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu Aqkaqzaq gar gar jawr nga laer povkhof laf-ir kar-eu laer kurcawq mawf nya de. Aqkaqzaq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-eu tsawrjeuq aqdui-anr guiqlanq pyeuflar-eu lof-aer, aqdui Aqkaqzaq khawf aqcawq-eu tsawrjeuq-anr guiqlanq pyeuf nya mae laer jan nya. Arlawq teumirnae, heulof-aer bisiq bigaq-eu gharduq arlawq barciq hae meuq-eu taef-aer maqghaq ni, bigaq khawf-ir ni gharduq teu maqbyaer ni, nuijan teu zifdan ni jeqhmq taq-eu taef-aer maqngeur-eu, bigaq deuq-ir-awq, bikhawf-ir-awq laer ghaq bif baw-eu mirnae, arbar heubar ngaq-euq danzar nae maqngeur de, Aqkaq danzar nae haeqsaq lor arlof-anr tiqpov bafdaef ma mar-aer arlawq, maqsaqlar de. Miqlaeq aer ghae နားမလည်ဘူးပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့လည်း ဒီလိုပါပဲ။ အာခါလို နှုတ်ဆက်လည်း နားမလည်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ပထမဦးဆုံး အာခါနယ်ကို ရောက်လာတော့ စကားနှစ်ခွန်းကို စကားသုံးခွန်းကို သင်ထားတယ်။ ဒီသုံးခွန်းတတ်ရင် မငတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော် အာခါပြည်ကို ရောက်လာတယ်။ hawqjaq ma, ircuf dawr ma, guqlav hu ma, အဲ့သုံးပါးပဲ သင်ခဲ့တယ်ဗျာ။ အဲ့သုံးပါးနဲ့ အာခါပြည်ကို ရောက်လာတော့ လေယာဉ်ပျံဆင်းလည်းဆင်းရော တခါတည်းနဲ့ ဗိုက်နာပြီးတော့ အိမ်သာတက်ချင်တာလေ။ အာခါဈေးထဲကိုသွား အိမ်သာပြပေးပါဆိုတော့ အာခါတွေက နားမလည်ဘူးလေ။ ဘာပြောလဲမသိဘူးဆိုတော့ ဒီကထွက်တော့မယ် ဈေးလယ်ခေါင်မှာ ထိုင်ရမလားမသိ ဖြစ်နေရော။ ဒါပေမဲ့ ဗမာလိုနားလည်တဲ့လူတစ်ယောက်က ဟိုမှာအိမ်သာ အိမ်သာဆိုတော့ အော် အဲ့တော့မှ စိတ်ချမ်းသာတော့တယ်နော်။ ဒါပေမဲ့လည်းနော် ဒါဟိုအတွေ့အကြုံလေးတစ်ခုပါ။ အဲ့တော့ ဒီနေ့ ဆရာအလုံးတို့ရဲ့ ကျေးဇူးသိတတ်မှုနဲ့ ကျေးဇူးတော်ပြန်လည်ချီးမွမ်းခြင်းကို ကျွန်တော်တို့လာရောက်တယ်။ အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒီနေ့ကြားရတဲ့စကားတွေက အဘောထုံးကျော် အဘောထုံးကျော်ဆိုတော့ နှစ် 100 ပြည့် ယုဗိလတစ်ပင်ရဲ့ အဓိကအကြောင်းရင်းကတော့ ဘုရားသခင်ကို ကျေးဇူးတင်ခြင်းနဲ့ အဘောထုံးကျော်ရဲ့ သာသနာပြုခြင်းကို အသိအမှတ်ပြုတဲ့သဘောပါပဲ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ အဘောထုံးကျော်ရဲ့ သားသမီး မြေး မြစ် တီး ဒီနေ့မြင်ရတဲ့အတိုင်းဒါ တီးအထိရှိနေပြီ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုလေးနဲ့ အသင်းသူအသင်းသားလေးတွေကို ညှိနှိုင်းတိုင်ပင်တယ်။ ကျေးဇူးတင်သဝဏ်လွှာလေးတော့ ရေးပို့ချင်တယ်။ မကောင်းဘူးလား။ ကောင်းတာပေါ့ဟာ။ ကောင်းရင်ရေး နှစ်ယောက်နဲ့တာဝန်ယူတဲ့ ရေးပေးလိုက်ပါဆိုတော့ ကျွန်တော်ပဲဖတ်ပြတော့မယ်နော်။ ငါ့ကိုချီးမြှောက်သောသူကို ငါချီးမြှောက်မည်။ ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစာစောင် အခန်းကြီး 2 အခန်းငယ် 30။ ကျေးဇူးတင်သဝဏ်လွှာ။ နှစ်လရာသီအလီလီပြောင်းလဲ ထာဝရဘုရား၏ ဧဝံဂေလိကယ်တင်ခြင်းနှင့်အတူ စွန့်လွတ်စွန့်စားအနစ်နာခံခဲ့သော အဘိုးဆရာထွန်းကျော်နှင့် ဇနီး အဖီနော်မေရီတို့၏ အစပျိုးရာ အသင်းတော်၏ နှစ် 100 ပြည့် ယုဗိလဓမ္မသဘင်ပွဲကြီးကို ကျေးဇူးသိကာ စည်ကားသိုက်မြိုက်စွာ ကျင်းပပြုလုပ်ကြသော ပန်းကြီးရဲ့ အသင်းသူအသင်းသား မိသားစုအားလုံးအပေါ် အသက်ရှင်သော ထာဝရဘုရား၏ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ အစဉ်အမြဲ ခံစားစံစားကြပါစေကြောင်း ဆုမွန်ကောင်းတောင်းလိုက်ပါသည်။ အဘိုးစောထွန်းကျော်နှင့် အဖီနော်မေရီတို့၏ သားသမီး မြေး မြစ် တီးတို့နှင့်အတူ အသင်းသူအသင်းသားများ၏ကိုယ်စား ကျွန်တော် စောစင်းမြင့်ပါ။ အဲ့တော့ ဆရာကို ဒါ သဝဏ်လွှာလေးပေးပို့ရင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဂုဏ်ပြု ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဂုဏ်ပြုတဲ့ လက်ဆောင်လေးကိုပေါ့နော် လက်ခံပေးပါလို့။ နောက်ပြီးမှလည်း အစိတ်လေးရှိသေးလား။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်က တစ်ဆက်တည်း အချိန်လေးနည်းယူမယ်နော်။ စိတ်တော့မရှိပါနဲ့။ ကျွန်တော် အဘိုးထွန်းကျော် အဖီနော်မေရီတို့က ရှင်းပြောရရင် ကျွန်တော် သမိုင်းထဲမှာဖတ်ဖူးတဲ့ ဗာရာဏသီပြည်က ဗန္ဓဘသရက်သီးတစ်လုံးလိုပါပဲလို့နော်။ ရွက်ပုံးသီးလေးပါ။ လူမသိသူမသိတွေကနေပြီးတော့မှ ဘုရင်ကြီးက အဲ့အသီးကို စားယူမှ အသိအမှတ်ပြုခဲ့သလို ဒီနေ့ ဆရာအလုံးတို့ကလည်း ရွက်ပုံးသီးလေးကို စားယူမှ အင်မတန်အရသာရှိပါတယ်ဆိုကာမှ တန်ဖိုးထားတာကို သိရတော့ အရမ်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ အဘိုးထွန်းကျော်တို့ဘက်က သားသမီး မြေးမြစ်တွေကလည်း တာဝန်ကျေအောင် သူ့ရဲ့ generation လေးတွေ သူ့ရဲ့ပိုလေးတွေကို ပြချင်တယ်နော်။ အဲ့တော့ ဒါတွေက ကျွန်တော် အဘိုးထွန်းကျော်ရဲ့ မြစ်တွေနော်။ ကျွန်တော်တို့က မြီး၊ သူတို့က မြစ်၊ သူ့ရဲ့ generation တွေ ပိုလေးတွေရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ဟို သူ့ရဲ့အတတ်ပညာတွေက တယောရှိတယ်၊ ဂီတာရှိတယ်၊ သီချင်းရေးသမားရှိတယ်၊ သီချင်းဆိုသမားရှိတယ်။ ဒါတွေအကုန်လုံးမပြောတော့ဘူးနော်။ အချိန်တစ်ခုပေါ်မှာ ငဲ့ညှာပြီးတော့ ဒါ ကျွန်တော်ညီဆရာရင်းမြတ် သူ အဖိုးအဖွားတွေကို ဂုဏ်ပြုရေးထားတဲ့ သီချင်းလေးကို ကျွန်တော်တို့ ဟိုကလာတဲ့ မြီးတွေ မြစ်တွေကနေပြီးတော့ သီဆိုဂုဏ်ပြုပေးပါမယ်လို့ ကျေးဇူးပြုရ နားဆင်ပေးပါလို့။ အဲ့သူ့ရဲ့ သီချင်းအဓိပ္ပာယ်လေး သူကသိစေချင်တော့ ကျွန်တော်တို့ အဖိုးအဖွားတွေက ခုလိုဂုဏ်ပြုတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော် သူတို့မရှိတော့ပေမဲ့လည်း သူတို့နေရာမှာ ကိုယ်ချင်းစာပြီးတော့ နားလည်ပေးပြီးတော့မှ သူတို့ရဲ့အပင်ပန်းအနစ်နာခံမှုတွေကို ကျွန်တော်တို့ကသိရတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါလေးကိုသိရတဲ့အကြောင်းမို့လို့ အဲ့ဒီပင်ပန်းဒုက္ခတွေကို ကျွန်တော်တို့ကနားလည်ပြီးတော့ ကျွန်တော်အကောင်းဆုံးအသက်ရှင်လိုက်လျှောက်ဖို့ ဒီမှာရှိတဲ့ ပန်ကြီးရဲ့ အသင်းသူအသင်းသား အသင်းအုပ်ဆရာနဲ့ ရွာသူရွာသားအားလုံး ပန်ကြီးရဲ့လူမျိုးအားလုံး ဘုရားသခင် ကောင်းကြီးခံစားဆောင်ရွက်နိုင်ပါစေဆိုတဲ့ သီချင်းလေး အဓိပ္ပာယ်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကဲပါ။ Aqyawfmaf laeqhmq luf ngae, aqkaq dawq nae tiqnyiq dawq-aer naeq mawf mya heughaq, aqbawr saqlaq turjawq-eu oeqpaq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf 30 ghaq-aer ghaq ni lar taq. Heugar jawrluf-eu jawrnan tiqjawr-aer ghaq byanlar nga. Aer-awq ni yamr tsawrhaq deuq-aq, yamr tsawrhaq lar gar teunav nar khawf maqlanr nya le, aqjeq bidzaq-awq dzaq la teudeuq-aq. Teumirnae tov bijawr taq ma aqyawfmaf jir-awq la. Teumirnae nuima keuv duidui nae lar taq mae. Aqbawr saqlaq lof duq-aq maqpar oe coer nga larkeuv taq mae. Aerlawq larkeuv taq mae. Aqyawf jir dawr ur taq aqyawf 93 khof, aqbawr saqlaq yaqjur dav tiq khof yif-a jer, aqyawf aqkuiq tiq khof, nawqda nar yaf tiq khof teulof-a. Teumirnae aqyawfmaf dawqcar car jer tiqbymr. ABC danzar tiq ghaq laer, TABA danzar tiq ghaq laer ngaeq-aq ngae tiqjawr, taqmeuq pawnae lar-eu aryuif deuq aqma deuq garnyae nyae lafkhoer par sheuqghae naeqlaf taef-a lawq. Heuzir nar-aq, KBA armur tiq ghaq laer aernar-aq, MABA pawnae oe-eu danzar tiq ghaq laer, NABA pawnae lar-eu danzar tiq ghaq laer par ircaf-eu jeq pyeuf ma lawq, guiqlanq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer yawqghaq lawq lafkhoer-anr nuisar of luf laer dawqcawq puq ma lawq. ယေရှုခရစ်တော်၏ မြတ်သောနာမ၌ ရောက်ရှိလာကြတဲ့ သူအားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်လိုပါတယ်။ Iqnan-aq, laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae arnan pyeuf mae. Par siq-aer kaq Kalizaq armur, saqsaqnaq, larkeuv 100 khof byanlar-euq Jubilee bawq-aer mrluf sharluf jeq pyeuf ma aer lawq. Par siq-aer kaq Kalizaq-anr ngae tiqjawr-aq, ngamaf Aqkaq ircuf shawr-eu Kalizaq armur murma lafkhoer ardanq bae-eu Kalizaq armur pyeuf ma. Khoerlof durni huiqdzaeq-eu Kalizaq armur khawf pyeuf ma. Khoermirnae, par siq-aer kaq Kalizaq-anr ngae tiqjawr-aq, iqnan 100 khof Jubilee bawq-aer janrluf ngae, Aqkaq ircuf shawr-eu Kalizaq armur murma khawfni laqkhaq caer-eu lof-aer, Aqkaq armur murma-euq danzar khawf pyeuf ma. Aqkaq armur murma-euq yawshaef khanqsaer khawf pyeuf ma laer, yawbae bisiq mawf ma aer lawq. 100 khof aer-eu garkawv heu-aq, aqdui aer-eu awq nae maqngeur nmr-aq, maqawq-a aer lawq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq 100 khof daefbyan gharduq mawf-a. Aqdui puqdaeq 100 khof zif-eu gharduq jir maqawq-a. Yeqsur Kali lafkhoer jan-eu jeq zif-awr nae iqnan keuvni zif nya luf-awr nae maqpyav maqshar-ir uqtaf huiqlar manrlar luf-eu, par siq-aer kaq Kalizaq armur iqnan, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae Kalizaq armur khoertav Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq, bosav naeqlaf-euq 100 khof maqpyav maqshar-ir ni, Miqyaer nae bosav halanr-euq guiqlanq yawdzanr deuq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq, Miqyaer-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr deuq, Miqyaer-euq sarjax deuq, iqnan garkawv heudeuq haw ngae tiqjawr-aq byacaevni yamawr-eu mae. Heu-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax sarkir kamq luf jeq pyeuf mae. Khoermirnae, iqnan bawq-aer heu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqkawv lof jaceuq le ngae, Miqyaer nae mrtaq shartaq-euq guiqlanq yawdzanr deuq baqdanae iqnan aqdui maqsiq maqnya-eu, tiq ghaq tirghaq maqsiq nya-eu khawf, Yeqsur Kali lafkhoer maernmr deuq pyeuf-awr nae, khoerpaw khoerpaw jawr-eu yawqghaq yawqnavluf khawf uiqle jivle-awr nae, yaqtanq dzoer nae tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq-eu garkawv heu-aq, arnavni poeq nga, arnavni guiqlanq huiq nga. Laqkhaq caer duidui lar paq ghae arnan tiqnan pyeuf mae. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဖန်ဆင်းအခါ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် နှစ် 100 ပြည့် ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပွဲ ပြုလုပ်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ သာသနာရောက်ရှိခြင်း နှစ် 100 အောက်မေ့သတိရပြီးမှ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းနေတာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလိုချီးမွမ်းရခြင်းအကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါ နှစ် 100 ဆိုတဲ့ကာလမှာ ဘုရားသခင်ပြုခဲ့တဲ့အမှုပေါင်းများစွာရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ခက်ခဲခဲ့ပါတယ်။ ပေးဆပ်မှုပေါင်းများစွာနဲ့ ကျွန်တော်တို့တည်ဆောက်ခဲ့ရတယ်။ ယုံကြည်ခြင်းကို အရင်းတည်ပြီးမှ တည်ဆောက်ခဲ့တဲ့ ဒီအသင်းတော်ဟာ ကျွန်တော်တို့အခါ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ် အဖွဲ့ချုပ်မှာ ပထမဦးဆုံးသောအသင်းတော်ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုနည်း၎င်းပဲ ကျွန်တော်တို့အခါ နှစ်ခြင်းအဖွဲ့ချုပ်မှာ အကြီးဆုံးသောအသင်းတော်လည်းဖြစ်ပါတယ်။ သာသနာမှုတော်လုပ်ငန်းမှာ သူတို့လုပ်ဆောင်ထားတဲ့အရာတွေကို ကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါ ဒီကနေ့ ဘုရားကျောင်းတွေ၊ ဟောခန်းတွေ၊ library တွေ၊ ကျောင်းတွေ၊ ပညာရေးကဏ္ဍက ဝိညာဉ်ရေးရာကဏ္ဍပဲမဟုတ်ဘူး၊ ပညာရေးကဏ္ဍအဖက်ဖက်ကနေ ကျွန်တော်တို့ဒီချိန်မှာ ပြီးပြည့်စုံလာနေပြီဖြစ်ပါတယ်။ ခေတ်နဲ့လျော်ညီစွာ ရပ်တည်လာနိုင်တာ ဒါက ဘုရားသခင်ပို့ဆောင်တဲ့ကျေးဇူးတော်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကျေးဇူးတော်ကိုအခြေတည်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့အတူတကွလာရောက်ပြီးမှ ဘုရားသခင်ကိုကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းရခြင်းအတွက် အလွန်ပဲကျေးဇူး ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ဖော်ပြလိုတယ်။ ဒီအကြောင်းကြောင့်ပဲ အဘိုးထွန်းကျော်ရဲ့ မြေးမြစ်များ ဒီနေရာမှာ အတူတကွလာရောက်ဆုံရတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီပွဲမှာ သူက လာရောက်ချီးမြှင့်ပေးတဲ့ MBC မြန်မာနိုင်ငံနေ့ ချင်းအသင်းချုပ်ရဲ့ တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တဲ့ ကိုယ်စားလှယ်တော်ကြီး ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တွဲဖက်အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးဖြစ်တဲ့ ဒေါက်တာ ရောဘတ်ပွန်ကိုလည်း ဇနီးမောင်နှံနှစ်ယောက်ကိုလည်း အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ထိုနည်း၎င်းပဲ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဖန်ချင်းအခါ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် ဖြစ်မြောက်လာဖို့အတွက် ကနဦး မျိုးစေ့ကြဲပေးခဲ့တဲ့ ဒီလို ကြဲပစ်နိုင်အောင် စေလွှတ်ပေးတဲ့ သာသနာအဖွဲ့အစည်းဖြစ်တဲ့ ပုသိမ်မြောင်းမြ သာသနာနယ်မှ တာဝန်ရှိတဲ့လူများ လာရောက်တက်ရောက်ပြီးမှ ချီးမြှင့်ဂုဏ်ပြုပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်း ဆရာ Reverend မှူးလယ်ရေးနဲ့ မိသားစုအားလုံးကိုလည်း အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း အခါ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်အနေနဲ့ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu boeq lafkhoer, arlawq, aqkaq armaf mur danzar, arlawq, ciqhuiq ciqmanr-eu gardeuq mrluf sharluf ngae, arlawq, oekeuv larkeuv-awr nae ghaq bifnaeq le-eu, cawqcawq naeq le lar-eu ACT, arlawq, gaqmr zaqdeuq nya laer aqkaq mur danzar dawq ngaeq mawf ma. Khoerlof durni, ICANN laer uqsoe aer-eu, arlawq, aqkaq mur khawfni jawr mae, ACT, taiq nuibaq paw mrluf sharluf mae, arlawq, saqlor dawqtaq arjer, aqyawf khawfni heugar nuinoeq bif nae aqyawf yufma ma lafkhoer mrluf sharluf garkawv tiq hmq pyeuf-eu lof-aer, arlawq, aqkaq mur khawfni larkeuv-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq lar nae ghaq bifnaeq le-eu gharduq khawf, aqkaq mur danzar guiqlanq duidui mya laer Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, arlawq, guiqlanq huiqdawq ngaeq mawf ma, arlawq. Iqnan-aq, arlawq, boeq-anr uqpyeuf larni gharduq, nawr ghof haw ngae aqbawr saqlaq tmr jawq-eu yashaq yaq garkawv deuq aqdui yamawr mae. Aqyawf-euq jan-eu jeq khoertav, arlawq, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq lafsawq pyeuf-eu daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae, iqnan shaq-eu ghawqmya jeq kamq daq-awr nae jawrduq canr ya larkeuv. Sharnoeq ma, arlawq, bawr tmr jawq garkawv aqdui gui ngae tiqjawr-aq yamawr mae, arlawq. Dawq maqsiq nya, aqkar dawq maqsiq nya. Uqshoe aqyawf-euq oeqpaq aer mir-a dawq maqsiq nya mirnae, garnyir ir mawf khawf maqir nya, arlawq. Shaq-eu garkawv aer mae, arlawq. Heugar larkeuv ngae tiqjawr arnavni yashaq-eu garkawv aqyawf maqnoeq mawr maqnga siqnya mae, siqnya mae. Aerkhawf, arhu arnan aryamq naqgaq ngaeqcawq-eu jir maqjav-a. Irtawf lartawf-eu jir yawshaq-eu, arlawq, garma can can ya lar-eu, dzaq-eu dawr-eu yawawq-anr maqzaq nya. Khoerlof geur-eu jawrduq-anr mae, noeqcaev nae gar mrle-aer khoer-aq maqawq-a. Aqbawr saqlaq tmr jawq maqlar lawnmr-aq, iqnan parcaeq kaq Kalizaq armur Miqyaer-euq dawqkawq maqya gaq. Khoerlof durni, iqnan meuq Miqyaer guiqlanq jaceuq arnan lafkhoer, aqbawr tmr jawq maqnae Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, jan-eu siqyoeq jeq saev ya-euq lof-aer daefle-euq arsiq arluv pyeuf-eu parcaeq Kalizaq armur huiqlar manrlar-euq lof-aer, arlawq, daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu, arlawq, aqdui 100% dzeur-ir ngae narkhan, Kalizaq armur ghae-awr nae, arlawq, daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu baejer paw, arlawq, uqshoe saqlor arjeq aer lof-aer huiqlar manrlar ni gharduq mrshar-eu gharduq khawfni kharbav kharpir ghawqmyani jav mae. Khoermirnae 100% heu-aq arsaq saq maqngeur-a, arlawq, ardanq bae-eu artiv lafkhoer jav-awr nae maeqhu paw ya ciqghae kuirtof ghawqmyani jav mae, arlawq. Iqnan Miqyaer nae mrnaeq sharnaeq taq-euq garkawv deuq-anr aqdui hawngae tiqjawr-aq, arlawq, Yeqlaqmir ngeur dawq, sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 22-anr nae 23 aqdui hawngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqcir ler nya-aer, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqcir ler nya-aer, yawqshawq navluf shuif ter poq ni sarjax huiq-eu jeq zifdan ni mae. Heu-aq, Miqyaer-aq, dzeurlar arnan arzanq lafkhoer bosav lavsav nae, puqdae maqpyav maqshar-ir ni, jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni huiqlar manrlar nyani gharduq Miqyaer bosav naeqlaf-eu Miqyaer-aq, iqnan aryamq-anr khawfni Miqyaer ngaeqghae bosav naeqlaf luf-awr nae, aqkar khawfni Miqyaer bosav naeqlaf luf garkawv panmaeq laf lof-aer, iqnan Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq huiqlar manrlar ni, arlawq, Kalizaq armur ghae nae mrnya sharnya ni gharduq khawf ghaq bif mawf ma, arlawq. ဒီကနေ့ ဘုရားသခင် ချစ်ခြင်းမေတ္တာအားဖြင့် တည်ဆောက်ခဲ့တဲ့ အဘိုးထွန်းသူရဲ့ ပေးဆက်အနစ်နာခံခြင်းအားဖြင့် ဖြစ်တည်လာတဲ့ မျိုးစေ့ချပေးခဲ့တဲ့ ဒီအသင်းတော်ဟာ ရှေ့ဆက်မှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ပေးထားတဲ့ တာဝန်ဝတ္တရားများကို ဒီယုံကြည်ခြင်းမျိုးဆက်ကို အောက်မေ့သတိရပြီးမှ ပြန်လည်ပြီးမှ နောင်မျိုးဆက် အပြင် ကျွန်တော်တို့ အခါနှစ်ခြင်း သာသနာအတွက် ကြီးမားတဲ့ သာသနာအမှုတော်ကို ဆောင်ရွက်ဖို့ရန်အတွက် ဒီနှစ်ခြင်း နှစ် 100 ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းက ကျွန်တော်တို့ကို ဖိတ်ခေါ်နေခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ယေရှုခရစ်တော်၏ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကွယ်ကာဆောင်မခြင်းက မနေ့၊ ယနေ့၊ နောင်ကာလ အစဉ်အမြဲတည်ကြောင်း ကျွန်တော်တို့ ယေရမိမြည်တမ်းခြင်း အခန်းကြီး 3 အငယ် 22 ကနေ 23 မှာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကရုဏာတွေ အစဉ်အမြဲတည်တယ်။ မပြောင်းမလဲဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အသစ်အသစ်သော ဆုကျေးဇူးတွေ နေ့တိုင်းကို ကျွန်တော်တို့ ခံစားရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ကျွန်တော်တို့ ဖော်ပြထားတယ်။ ဒီကျေးဇူးတော် ဘုရားသခင်ရဲ့ မစခြင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ရှေ့ဆက်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ သာသနာကို တိုးတက်အောင် ဖော်ဆောင်နိုင်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ အခါနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ ဂုဏ်ကိုဆောင်နိုင်တဲ့ အသင်းတော်အဖြစ် ဘုရားသခင် ဆက်လက်၍ ပို့ဆောင်ကောင်းကြီးပေးပါစေလို့ အနည်းငယ် နှုတ်ခွန်းဆက်ရင်း ကျွန်တော် စကားပြောလိုပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma. Yawbae daefluf-eu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Dawqpae garmanr nae lavkeuv-awr nae-euq aqyuif aqnyir par jeqhae Kalizaq armur nae 100 khof juqbuqliq bawq-aer heu bawq-aer-anr cawqcawq taf lar taq-euq gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae dovle-euq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur laer-euq jawrduq jawr-ar heu tsanr jawr nae tavcaer naeq-eu danzar dawqcawq puq nae aqlaf tsaf ma. Ngar lawnmr-aq nyiq dawq smr dawq heulof-aer-euq dawqtsaf tsaf mawf-eu tiqjeq pyeuf ma. Yawbae tiqdawq-aq, iqnan bawq-aer heu bawq-aer pyeufler ni gharduq aqyawfmaf nae laejae-euq mae. Ngamaf tavcaer naeq lafkhoer jawr khawf, ngamaf tavcaer naeq aqyuif aqtsu deuq tiqjeq aqyawfmaf-anr maqjanr naeq nya, tiqjeq maqcawba naeq nya. Aerkhawf, heugar uvlanr nae sheuqghae luf-eu yawrbo yawsanr pyeuf-eu aqnyir saqlaq lor aqlonq aqyawf bym-eu baqdanae, aqyawf maeqnan caw tae-eu gar mrcawq saqlaq deuq bym-eu baqdanae, aqyawf maeqnan caw tae-eu aqyuif aqtsu deuq bym-eu baqdanae, aqyawf maeqnan caw tae-eu Kalizaq armur dawqtawvluf bym-eu baqdanae, smq nan smq mir tiqjeq aerkhar maqza ni tiqsiq lir nae-euq yawqjeq yawqnavluf heumyav ni ghae-eu baqmaf baqmur deuq-anr hanaeq nya bidzaq bidawr nya-awr nae, heulof-aer-euq mrnaeq sharnaeq nya-eu heu guiqlanq huiq mir-a. Ngamaf tavcaer naeq-eu myavpyawq narmaer pyeuf mir-a laer guiqlanq huiq-eu dawq-awr larkeuv taq-euq tsawrcawq daqzan deuq-eu maeqshi Parciq hae Kalizaq armur-anr guiqlanq huiqma laer-euq dawq ngaeq mawf ma. Nyiq dawq tiqdawq nga laer ngeur nar, iqnan ngamaf tavcaer naeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqcuiv cuiv larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr aqcuiv bisiq mawf ma lawq. Ngamaf tavcaer naeq lafkhoer Kalizaq armur 34 mur, meuq lafkhoer nga lawq, heugar jawrluf-eu 34 mur. Khoeruqtaf ngamaf saqsaqnaq mrduq, meursaq ganqkaq lafkhoer, meursaq saqsaqnaq mrduq lafkhoer, kof pu, kof mur, dawqtawv 40 mur jawr ma. Nymr laqkhaq caer geuf-eu dawq mrluf-eu baeluf-eu armur mur yaq smq mur oeq mur jawr-eu baqdanae, dawqtawvluf 44 mur laer-euq armur mur yaq taef-a siq lawr, heulof javluf ma-aer lawq. Heugar heu lafkhoer uvlanr nae sheuqghae gharduq, ngamaf aqyuif aqtsu 19 ghaq jawr ma. Ngamaf aqyuif aqtsu 19 ghaq heudeuq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer maeqbawq taf, nuima taf, kuirciq lafciq gmgm-aer-euq ngamaf ya mrluf ma laer-euq. Teumirnae aqkaq Kalizaq armur mar gharduq khawf ngamaf khanqghoe-anr ni gharduq ardov tiq ghaq lof-aer iqnan Parciq hae Kalizaq armur, aqkaq Kalizaq armur ma lafkhoer aqpoeq poeq-ir aqbawr bawr-ir taq-euq lof-aer-euq, aqyawfmaf khawf-awr aqkaq Kalizaq armur ma lafkhoer khanqghoe anr-eu Kalizaq tiq mur pyeuf-eu lof-aer ngamaf tavcaer naeq lafkhoer khawf khanqghoe anr-eu Kalizaq tiq mur pyeuf-eu mir-a lawq. Teumirnae ngamaf tavcaer naeq lafkhoer gar mrluf-eu garkawv-anr tafler-awr nae yawqghaq navluf yawqha-euq taqnar armur deuq armur deuq bi pav taq-awr nae yawqghaq navluf yawqha yawqha-euq gar yawqha luiluir ni-euq mrnaeq sharnaeq luf ma lawq. Tavcaer naeq lafkhoer jawrluf Kalizaq armur heudeuq-anr hawteq hawpir bosav halanr luf ma laer-euq Yawnymr laer heulof-aer bisiq ma. Smr kawv tiqkawv nga laer ngeur nar, iqnan aqyuif aqnyir barciq hae Kalizaq armur hawr-eu heugar uiqlar taq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr dawqtsaf tsaf mawf-eu ma. Aqduimaf aqkaq deuq-aq, bawq-aer tiq bawq-aer dzanr nar, aqkaq tiq zanr-aq seur-eu ka, seur-eu laer gur nae seur-eu ka ghae nar, bo laer bafdzae-a. Laq seur-eu ka nar bafdzae-a deuq kaq. Aerkhawf aqduimaf-aq tiq yar khof-eu juqbuiq bawq-aer-anr aqyawfmaf naeq-aer laqkhaq caw caer lar-eu seur-euq ka lar le. Maeqhu paw heugar dzawgeuf nae aqduimaf maeqhu paw baf nae maqbaf dzaeni Miqyaer-euq saqsaqnaq tiq yar khof-eu nae-euq maeqhu paw le nae heugar lar-euq deuq mae-aer, dawqpae garmanr nae lartaq yawqghaq navluf mae-aer, Miqyaer aqduimaf-anr ciqbaf ciqpi naeqlaf-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq khavbaf khavbaev heubaev-anr tiqkawv lof-aer baf-awr tiqkawv lof-aer pi-awr nae, bawq-aer heu bawq-aer jir nar maqbi jir ni, uirshaeq maqka ni, seur-eu ka nae maqbaf dzaeni-euq tiqkawv lof-aer baf nae-euq meuqtaiq paw jawr deuq mae-aer, tavciqlir naeq lafkhoer jawrluf deuq mae-aer, meuq yawq meuq pya naeq lafkhoer jawrluf deuq mae-aer, naqlor nuibaq naeq lafkhoer jawrluf deuq mae-aer, iqnan aqkaq Kalizaq armur ma-euq jeqdmr naeq lafkhoer jawrluf deuq mae-aer, yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu gar mrcawq deuq-anr yawqghaq navluf aqduimaf tiqkawv lof baftaeq-awr nae, aqkaq Kalizaq armur mur ma-euq saevdzeuf jawqghaer heu tiqnan sair tiqnan huiq-ir ni, tiqnan sair tiqnan gorlar ni gharduq aqduimaf laejae kar-eu beu laer-euq heulof-aer cawq par cawq ma. Arsaq saq-eu dawq-aq, barciq hae Kalizaq armur-anr ghaq bif lafkhoer, guiqlanq heu lafkhoer arsaq saq mawf mir-a. Iqnan ngaq-euq myavnuiv nae haw-eu ngae povjawr, ghaqkhaer Pawrluv nae aerlof-aer, ngar nawmaf-anr tiqjeq aermawf nya siq laer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq khoerdawq aerkhar ya nya siq laer aerlof-aer tiqjeq aerkhar ya mir-a. Aqjeq nga laer nar, barciq hae Kalizaq armur tiq yar khof byanlar lof-aer aerkhar tiqjeq-iq maqya nuideuq-aq. Aerkhawf, laqkhaq caer guiqlanq dawq yarngaeq-anr aerkhar ya. Ngamaf ngaq tiq ghaq nae hawmawr-euq lawr. Ghawqmyani loq-a siq. Aqyawfmaf ghawqmyani loq-a siq. Teumirnae nawmaf laejae-awq. Maeqhu paw tiq yar khof byanlar ngae, nawmaf aqda dalar shaw, aqpoeq poeq-ir shaw, aqbawr bawr-ir shaw baqdanae, laqkhaq caer guiqlanq yarngaeq heu lafkhoer, khoerpaw maqpaw-awr yawftaeq nae yawqcoer yawq navluf, yarngaeq dawq lof-aer dawqtaeq nae nawmaf mr ghae lef lawnmr-a laer-euq noeqlar mir-a lawq. Teumirnae aqduimaf aqkaq Kalizaq armur ma lafkhoer ghawqmyani yarngaeq deuq huiq-ir manr-ir taef-a laer-euq noeqtmq ma. Heulof pyeuflar taef-a laer khawf jan ma laer-euq heulof-aer ngaeq-eu ma. Khoerlof durni, iqnan heulof-aer huiq-eu bawq-aer heu bawq-aer yajanr-euq baqdanae, heulof-aer-euq hanaeq nya-euq baqdanae, Miqyaer-euq maeqshi shawkheuf ni ghae-eu lawr-eu jeq pyeuf-awr nae, saqghaq maeqnan laer pir caw-awr, yamr maeqnan guiqlanq caw-awr, mawrnyoq lar-eu garma tsaqnir yov-aer jav-awr nae, pyurshuir lar-eu garma jaqnyiq pu-aer jav-awr nae, maeqhu paw nawmaf-euq yawqjir deuq, nawmaf-euq pudae deuq tiqnan sair tiqnan huiqler manrler-awr nae, maeqhu paw 150 khof juqbuqliq bawq-aer-anr khawf, heulof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lafkhoer mrnya sharnya luf-ur laer-euq tavcaer naeq-euq danzar dawq ngaeq-aer nae dawqtsaf tsaf-awr nae-euq arsaq saq ma. Guiqlanq heu dawq ngaeq-aer nae arsaq saq ma. Guiqlanq huiq ma. Nymr arzanq lafkhoer lawq taqmeuq meuq pawnae lar-eu zaqmiq deuq gaqnyae nyae-eu arzanq pyeuf mae. Tiqdawq nyiq dawq ngaeq mawf nya arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr, Miqyaer nae tserdov-euq jawrduq jawrzar yawmuiq nga arlawr, ngamaf-awq ni guiqlanq huiq nae lawr-eq. Ngamaf heugar yalar nar yawdzuq yawdzuq nya arlawr, tiqjawr maqlar haw mirnae arlawr, aerkhawf ni yalar keuv mirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf mir arlawr, yawqghaq navluf nae dawqcawq puq ma de. Ngamaf nar ACT dawqpaeq-anr nae jawr-eu maeqmawr Kalizaq laer kur gar jawr-eu arlawr, guiqlanq huiqma. Ngamaf nar artiv armyaq ghaq larkeuv-eq de arlawr, nawmaf nae nawmaf laejae-aer nae mr gar haw mirnae ngamaf ki Miqyaer-anr guiqlanq-anr maqja ceuq-aer maqjawr coer nya laer maqnyae dzaw-euq mirnae maqnyae nya nya le arlawr, har nyae nya tiq mq lawr maqnyae, nyae banq nyae banq-anr nyae-awq ni Miqyaer-anr noeqkeuv nae nyae ma laer yawqghaq navluf iqbax taqtaq naeqlaf laer aernaeq mawf-eu tiqjeq pyeuf ma lawr, guiqlanq huiqma de arlawr. Oeqsoeq-aq dawqcar urlaw mae jer, aqgar barcaev byov-euq ma tiq-aer haeq taef. Maqngeur, ardanq bae-aer maqur nya. Nawq daefzir mirtsaq deuq pyeuf mae. Aqgar jawr-awr aqjeq mr-eu khawfni, saqcaq taf-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nawr yawdaef daef yawq. Nawq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf mae. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu siqkhmq nawr pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq yawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni nawr yawdaef daef yawq. Nawq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf yawq, khardaef khoerkeuvni aqcawq hawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Aqdui daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yawdaef daef ma. Aqdui daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma, khardaef khoerkeuvni aqcawq hawgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Aqdui daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yawdaef daef ma. Aqdui daefzir aqcawq Aqnyaf-aq, taqmq pawnae lar-eu zaqmiq deuq garnyae nyae ghaq mirnae lawq. KABA danzar tiq ghaq, MABA danzar tiq ghaq laer, NABA danzar tiq ghaq laer dawqcawq puq dawq ngaeq-eu arzanq pyeuf mae. Par ciqhae kaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq larkeuv-euq 100 khof byanlar-euq Juqbuqliq yajanr luf baqdanae aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Iqnan jeqdur nae aqkaq ircuf sawr-eu Kalizaq armur-eu danzar ngaq-euq ghawrmawr dawqcawq puq-eu dawq yangaeq-eu baqdanae guiqlanq huiqma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, awq lof-aer ya aer nar, Daqyeqlar laer kur ma laer. Iqnan jeqdur nae aqkaq ircuf sawr-eu Kalizaq armur-aq, aqkaq ircuf sawr-eu Kalizaq armur murma naeq-aer tsoftsaf luf-eu naeq oeq naeq-eu lafkhoer, lawq, jeqdur nae tiqnaeq pyeuf ma laer. Teumirnae iqnan dawqcawq puq dawq ngaeq-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq larkeuv-eu Juqbuqliq janr-eu baqdanae, nuideuq maqaer ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv-anr tafle-awr nae aermawf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aermawf-eu lafkhoer nyiq jeq aermawf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrluf-eu hawr-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrpaq-aer loq-eu laer nyiq kawv aermawf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan ngaq ghawrmawr jeqdur nae aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur-euq danzar ngaeqluf baqdanae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrluf-eu laer aer-eu garkawv-anr tafle-awr nae, ngamaf jeqdur nae deuq mrluf-eu garkawv-anr naqba tif aermawf ma. Ngamaf jeqdur nae aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur nymq-mr naeq nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrluf-eu saq-eu saqnaq pu 10 pu javluf nga laer bisiq mawf ma. Saq saqnaq pu heu 10 pu-anr aqjox mrluf nga laer aernar, jeqdur naeq lafkhoer tsoftsaf-awr nae gar mrluf-eu Kalizaq armur-euq ghaq nae ngamaf mrluf sarluf-eu jeq pyeuf ma laer. Teumirnae iqnan ngamaf Kalizaq armur yawqmur navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gar-anr laejae-eu lafkhoer mrluf sarluf ma laer. Teumirnae naeq nae mrluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq saq saqnaq pu-aq 10 pu javluf ma laer. Khoer uqtaf-anr nae saq saqnaq mrluf-eu, aqlawq naeq naeq-aer maqngeur ni lawr laf aermawf-aq, yawqha-euq Kalizaq armur nae mrluf-eu jir saq saqnaq pu smq pu javluf ma laer. Iqnan dmqmo Kalizaq arpu, dmqmo aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur jir saq saqnaq pu tiq pu mrluf mae. Paf nawr lar aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur jir aqyawfmaf Kalizaq armur taef-aer saq saqnaq pu tiq pu-anr mrluf mae. Nawrpar aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur jir aqyawfmaf saq saqnaq pu tiq pu-anr mrluf mae. Teumirnae naeq ghae-awr nae mrluf hawr-eu Kalizaq armur mrluf-eu saq saqnaq pu aernar, ngamaf jeqdur nae aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur lafkhoer saq saqnaq pu 13 pu mrluf sarluf-eu jeq pyeuf ma laer. Teumirnae heu-aq ngamaf jeqdur nae saq saqnaq mrluf-eu garkawv pyeuf ma. Khoernar, uqshoe nyiq kawv tiqkawv lafkhoer mrpaq-aer loq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, ngamaf jeqdur nae aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur-euq ganqkaq-anr hawghae nae jawr-aq, yawr ma dzer-a. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrpaq-aer ghae-eu jawrduq jir ghawqmyani jav. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqya gaqkeuv-ir paq-aer ghae-eu jawrduq jir ghawqmyani javluf-a siq. Heulof ghae-eu jawrduq deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqkeuv-ir nyani, ngamaf jeqdur nae aqkaq ircuf sawr Kalizaq armur jir laejae luf-eu lof-aer, khoerdeuq dawqtawvluf-anr yawmuiq paq-aer gaqkeuv-ir nyani gharduq, iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqkeuv lar-euq 100 khof byanlar-euq Juqbuqliq janrluf-eu Parciq hae Kalizaq armur maqaer, aqlaf aqduimaf aqkaq Kalizaq armur murma-anr taf-eu Kalizaq yawqmur yawqnavluf-anr maqaer, nuigar nae larkeuv taq-euq Kalizaq Cawq yawqghaq yawqnavluf, iqnan aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr nae, Yeqsur-anr siqnya-awr nae janlar-euq lof-aer, aqduimaf-euq baqdanae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqkeuv paq-aer jawrduq khoerdeuq-anr yawmuiq paq-aer gaqkeuv-ir nyani, yawqghaq navluf laejae-awr nae mr kar-eu. Ngamaf jeq dur nae aqkaq ircuf sawr kar yaf armur paw khawf, Miqyaer-euq dawqkawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq-aer mawf-eu, ghaq bif mawf-eu, mrlar mawf-eu deuq jawr nar, yawqjawr yawqnavluf, yawqnan yawqnavluf larghov pan taq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gar mr gharduq garma shardanr kar-eu laer, heumyavni taef-aer ngaeq-awr nae, par ciqhae Kalizaq armur khawf guiqlanq huiqdui dui ma laer heumyavni taef-aer ngaeq ma. Larkeuv yawqhar yawqnavluf-anr yawzeu baw-eu dui ma arlawr. Ngaq tsawrmyanr nmr Yawrshuif laer kur ma. Meuq pyaq meuq yawq naeq lafkhoer, Miqyaer gar mr zaq taq nar paw, taqhmq kaq geuf lafkhoer sheuqghae luf jeq pyeuf ma. Ngaq ha maf meuq pyaq meuq yawq naeq-eu garkawv arcuiv jamawr naeq mawf ma arlawr. Ngaq ha meuq pyaq meuq yawq naeq nga de laer ngeur nar, naqyaf khof-aq, 40 khof byanlar shawq mae arlawr. Gardurni meuq pyaq meuq yawq naeq Kalizaq armur 13 pav, Kalizaq armur 13 mur mur taq-awr nae, Miqyaer gar mr yaq 27 ghaq byanni, aqyuif geuf-awr nae guiqlanq saflar paw tafler-awr sheuqghae luf-eu naeq tiq naeq pyeuf ma laer, yawqha yawqnavluf-anr heulof-aer, meuq pyaq meuq yawq naeq-eu garkawv heulof-aer parbi siq jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiqdui dui ma arlawr. Iqnan nga de laer ngeur nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu 100 khof byanlar-euq saqsaqnav mr-eu Jubilee bawq-aer janr heu nga de laer ngeur nar, yawbae naqba tiq, Miqyaer gar mr zaqdeuq jawrduq jawryar canlar keuv-awr nae, saqsaqnav mrlar-euq baqda mirnae, bawq-aer heu bawq-aer janrnya jeq pyeuf mae. Bawq-aer heu bawq-aer lafkhoer uqdzan taqtaq khawfni poeqpoeq deuq-eu nuidzan-anr ngamaf maqngaer laer boftaq gar yamawr mae arlawr. Yawrmar tsaq mae. Heugar durni, nanqyaq deuq khawf maeqnaeq tsovnaeq-eu garkawv, iqnan mrluf-eu garkawv toeqmaeq taq-eu yamawr mae. Teumirnae, mirshawq garkawv piqsaq-anr le dav-awr pyavkanr lafkhoer haw ngae tiqjawr-aq, aqjeq yamawr nga par ciqhae-euq pu, aqyawfmaf khoerngae ba tsov yaf-euq Miqyaer gar mr zaqdeuq aqjox-aer jawr yaf-euq pyavkanr yamawr-aq arlawr. Miqyaer gar mr zaqdeuq nga de laer ngeur nar, lafnyir paw lawrkanq lafnyir nga lawr laq, lawrkanq lafnyir bijawr nae, saqsaqnav ghawqmya khof mr yaf lafkhoer nae janlar-awr nae, iqnan Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-aer mr gar shar gar yamawr-eu jeq pyeuf mae. Shaqyaq yanqyaq-eu ghawqmya jeq lafkhoer nae, iqnan poeqpiq deuq nuidzan jav baqda mirnae jan Kalizaq pyeuflar-awr, Yeqsur Kali-euq nuigaq aqyawfmaf ya hageuf-awr nae, iqnan bawq-aer janrluf lof-aer, iqnan par ciqhae Kalizaq armur khawfni heulof-aer dawqcawq puq lafkhoer heulof-aer paraer mawf-eu jeq pyeuf ma. Nuidzan heu hmq-anr maeqhu paw mrcav nyani gharduq yawqghaq yawqnavluf lafkhoer loq mae. Nuigaq lafsawq heu khawfni yawqghaq yawqnavluf lafkhoer loq mae. Ya aer lef nar, par ciqhae Kalizaq armur-aq, aqda yawdzanr-euq jawrduq-anr jawr nae, iqnan garma sheuqmaeq luf-eu Kalizaq armur tiq mur pyeufluf mae arlawr. Teumirnae maeqhu paw mrcav nyani gharduq par ciqhae Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu huiqyaq nyir yaq yawqghaq yawqnavluf nuidzan jav-awr, nuigaq lafsawq hmq nae yawqpyawq yawqnavluf-anr mrhuiq ghaenya luf laer, meuq pyaq meuq yawq naeq-eu danzar ngaq-euq mawr heumya-awr arsaq saq guiqlanq huiq ma. Nae tiqkawv lof-aer laer dawqcawq puq-awr aqlaf Jawrsaev laer kur ma. Naqlor nuibaq-eu danzar dan-awr nae, dawq ngaeq-eu aqkaq za-euq guiqlanq zawr ma-aer huiqmya. Naqlor nuibaq laer aer ngaejawr-aq, Mawr mirkhanq lafkhoer jav-eu, Lawr-eu mirkhanq hawr-eu, lafbuiq naeq-aer mirkaq taf-eu jawrduq paertsanr tiqsanr pyeuf mae. Iqnan naqlor nuibaq-eu garkawv laer ya aer ngae, naqlor nuibaq 1995 khof-anr saqsaqnaq Miqyaer-euq guiqlanq dawq gaq keuvlar-awr nae, khoergar nae tiqtiv Yeqsur Kali-anr hageuf-awr, mirnan khof 30 khof 30 myar byan yaf-euq mae. Iqnan lof-aer barciq-aer Kalizaq armur 100 khof byanlar-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu Jubilee bawq-anr, tiqkawv lof-aer ghaq oekeuv-awr cawqya cawqtaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq arnavni huiq-eu garkawv jaceuq mawf mir-a. Barciq-aer Kalizaq armur 100 khof keuvni, Miqyaer-anr jan-eu nuima zifdan ni jav-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqnaqler ni byadov luf gar, ngamaf naqlor nuibaq nuikhanr shirluf ma. Laqkhaq khawf cawcaer ma. Naqlor nuibaq naeq-awr, barciq-aer Kalizaq armur-euq lafkhoer nae Miqyaer-eu gar mr zaq yaef ghaq aerghaq ni jawrluf ma. Heu-aq, Miqyaer nae barciq-aer Kalizaq armur-anr bif-eu guiqlanq baqdanae, ngamaf naqlor nuibaq naeq khawf barciq-aer-euq guiqlanq zaluf ma laer dawqtsaf mr mawf mir-a. Aqnyir deuq, iqnan nawmaf nae zataq-euq guiqlanq heu, nawmaf lafkhoer nae byadov luf mae de. Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq luf-eu guiqlanq yawdzanr heu maqya bi naq-aer ni gharduq, ngaeq-aer dzaeq laejae-awq laer ghaq tiqdawq bifmawf mir-a. Nawmaf-anr ngamaf aqmir garma maeqnaeq laf-awq, sheuqghae naeqlaf-awq laer nawmaf-anr khawf ghaq cawshar mawf ma. Ngamaf naqlor nuibaq naeq laer aer-aq, 2018 khof-awr ABC lafov nae naeq tiq naeq pyeuflar-awr nae iqnan mrlaf luf-eu garkawv deuq javluf ma. Naqlor nuibaq naeq nga de laer ngeur nar, dawqtawvluf Kalizaq armur 18 mur byan ma. Khoer lof-aer durni armur murzaq laer sawr-eu daqbaer dawqsur nyiq hmq ghae-aer nae, dawqtawvluf Kalizaq armur 20 mur aerghaq ni jawrluf-eu jeq pyeuf ma. Khoer lafkhoer nae zaqmiq paw mr-eu deuq, khaqdzer-aq paw mr deuq, Miqyaer gar mr zaq paw mr deuq laer taqnar ghawqmya jeq birtaq-awr nae, ngaq-euq maqkhawf ni laejae luf armur tiq mur pyeuf ma. Beugar tiq ghaq de lar nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq dzawr nymr ngamaf naqlor nuibaq naeq-awr javluf ma. Heu nga de laer ngeur nar, Aqkaq sanqbof siqnya deuq, Aqkaq dawq ngaeqnya-eu deuq yawqghaq navluf lar-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf sawrgeuf lar nya-eu garkawv deuq garma panqnaeq taq ma laer khoerlof-aer parbi siq-eu jeq pyeuf ma. Arsaq tiqdawq lafkhoer, iqnan barciq-aer Kalizaq armur 100 khof byanlar-euq Jubilee-anr oekeuv larkeuv-awr nae mrluf sharluf yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer-euq guiqlanq keuv-awr nae 100 khof-anr geur-eu Jubilee-eu guiqlanq, barciq-aer Kalizaq armur nae tiqkawv lof-aer aqduimaf yawqghaq navluf khoertav keuvluf laer, arsaq saq-eu lafkhoer dawq ngaeq-awr nae arsaq saq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma. Dawqcawq puq dawq ngaeq-eu lafkhoer ghaq bifnaeq laf-euq saqlaq deuq saqlaq lor deuq maqaer lawq. Garnyae nyae-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq naeqlaf-eu taqmuiq pawnae lavtaq-eu zaqmiq deuq-anr maqaer, khoerlof durni lawq, narhaq muiqdui dui-eu tersar deuq nae Miqyaer-anr bae car-awr jaceuq naeqlaf-eu aqbawr turjawq-eu zaqdeuq-anr maqaer, yawqha yawqnavluf-anr bae guiqlanq huiqma lawq. Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae oe-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq aqmyanluf keuvle luf laer aermawf-eu jeq pyeuf ma. Nymr arzanq nga taq-or laer ngeur nar-aq, arzanq zataq-euq saqlaq lor deuq-anr bae lafshawq bif-eu arzanq pyeuf mae. Guiqlanq huiqmya. Teumirnae oerpaw laeqhmq danr taq maqlor, nawmaf lafsawq bif-eu deuq janr taq maqlaq? Kaeqtov nar yawzeu baw lafkhoer nawmaf-anr kur ma. Aryaq yaghaq taq-euq deuq heugar tiqpov tiq-aer haeq yawf le naeqlaf laer, yawzeu baw lafkhoer kur ma. Oedeuv-awq khof jir-awr yawqha navluf, aqkmq paq daeq, paq daeq, paq daeq, paq daeq. သိက္ခာတော်ရဆရာဆိုရင် အကုန်ရပါ အကုန်လုံးပါပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကြိုတင်ပြီးမှ ချုပ်ထားတဲ့ဟာတွေလည်း ပါမယ်။ ကြိုတင်မချုပ်တာလည်း ကတော်လည်းပါတယ်၊ ကတော်လည်းပါတယ်၊ ကတော်လည်းပါတယ်။ ထားခဲ့လို့မရဘူးဒါ။ ဟို ဆရာကြီး မူလာဂေး ပါပါတယ်၊ ကတော်လည်း ပါပါတယ်။ Aryaq yaghaq taq deuq laer yawqjeq caev te haeq yawf naeqlaf laer, heugar lafsawq bif-eu laeqhmq taq deuq, tsawrmyanr boftaq deuq, tsawrmyanr nae bif nae tsawrmyanr maqur deuq-aq, janr taq maqlawr gar, heulof hawtsaq-a nae, maqpar bidm madm ghaq yawqha yawqha dm luf, bidm bidm jawr nar aryamq mya-aer nga. Kae yawf de, Nyiq jawr pov bi hawduq laer ma yawqghaq nav-awr aryaq ya-euq aqkaq yaq deuq armyavni jawr nga laer haw-awq de jawr pov-a gar. Yawqghaq-euq saqlaqma jir ur mae. Lar-awq de, heu paw baf lar-awq lawr, heu paw baf lar-awq lawr ma. Heu paw yur nae lar. Heu paw laer jir nya nga, heu paw civ jir sher. Tsawrmyanr boftaq deuq-anr uqter bif ghae. Nawr tsawrmyanr tsawrhaq maqsiq nya nya-or. Heughaq yaq ngawr-aer jeq jawrmyanr janr ngaer jir ngaq. Kae lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu. Tsawrmyanr ur deuq ter bi bif ma, tsawrmyanr ur deuq ter. Aqyawfmaf nga laer nar, tsawrmyanr ur deuq nga laer nar, aqyawfmaf nae bi ja taq le lawr. Nar maqur deuq nga laer ngeur nar, aqyawfmaf-anr kur paq-awr maqghae beu. Aer lafkhawf taev siq lawr ma-awq. Tsawrmyanr hawr bifnaeq, tsawrmyanr ur deuq. Biflaeq nar-awq lafnyir paw yapar khof-anr nae. Hello. ဆရာတော် အုန်းလွင် ငါ ဟဲတကား ဆရာတော် အုန်းလွင် ငါ ဟဲကား နားဟဲနား အော် ဒါ ဆရာ ကျွန်တော်တို့ အတွင်းရေးမှူးဟာ ဟုတ်ပြီ အဖွဲ့ချုပ် အတွင်းရေးမှူး ပါပါ Aqduimaf janr-or maqoe taq lor, janr-or oekeuv maeq lor. Heugar oe ur taq maqsiq lawq, Doctor Yaqtuq oe ur taq maqsiq. Awr maqngeur, yadeuq of-ir nya mae, yadeuq of-ir nya mae. Or ngaer mya lawr, ngaer mya lawr, maqya deuq taq of-ir siq. Nymr maqdae siq, arbar dae maq-awr, arbar dae maq-awr le-or. Arnov janr ma, jeq maqngar, jeq maqngar. Maqya deuq taq of-ir siq de, maqya deuq taq of-ir siq de, jav mae, gar yawf tawq siq, maqya deuq. Maqya deuq. Maqngar maqngar, lof-aer mae, lof-aer mae, aqjeq khanqlanr nya nawr ghaq yawf-ir coer coer-awq. Khanqmya lanr. Saqyaqganq, saqyaqganq-awr. Laer saqdawq yaqganq jawr mae-iq, saqyaqganq-or. Maqjawr deuq yurtaq dawq siqnymr lafnyir paw bifnaeq. Maqngeur, maqngeur. Saqyaqganq oe taq mae le. နောက်ပြီးတော့ ဆရာမကြီး Reverend ဟို ကရင်နာမည် မသိဘူး ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ အော် ရောက်နေပြီလား။ တစ်ယောက်ရှိသေးတယ်မဟုတ်လား။ အော် ဆရာ Thomas Thomas ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ ခေါ်လိုက်လေ။ သရၣ် Thomas မီးတၢ်န့ၣ် ဟဲလၢတၢ်မၤယၤတဘၣ်နီၤ။ ဟဲခရစ်ခရစ် သရၣ်ဧၢ, သရၣ်အိၣ်ဖးဒိၣ်ဧၢ. Zaqyawr lavjawr lawq mae, maq lavkaq-euq. Yurghaq-iq laq? Aqyurghaq-iq laq? Awr, nyiq kanr-aq maqya bo-ar lawq. Heu yawr, maqpyav maqyawr nga, maqpyav maqyawr yurtaq. Ya deuq nuir nya mae de. Aqjox ghae janr-a de, yawpyav sar khawf jeq mq-a. Yawpyav sar janr-awq, nuima keuv lafkhoer nuigaq keuv lafkhoer janr taef ma. Ngaq bawgawq tov bif-awr nae kae nyawr pawr haeq paw, haeq gar aqyawf yaer tsawrmyanr ur mae, tsawrmyanr nae janr taq ma. Nawr ja ghaq raq mq-eu saq. Tov yur yaf yur yaf tov bijawr nae ja-ar mya. Awr ghaq saqlor. Ghae laer kawr tir byaer ya-awr. ရသင့်ရထိုက်ပြီး မရတဲ့လူ အိမ်မှာ လာယူလို့ရပါတယ်လို့။ ရတယ် အိမ်မှာ လဲပေးမယ်လေ အိမ်မှာ လဲပေးမယ် ခဏ ငယ် တေးလား ဆရာမ တေး အကြီးရှိတယ် သူလား လဲဖက် yawmawr jav mae nae arnan taef-aer aqjox janr janr taef baflar coer coer. Heughaq-aq yawnymr bifnaeq de heughaq. Maqngeur nar yawnymr biflaf lawr yawmawr maqdur nya yawsaq saf yawf maqjawr. Aerlaf yawhuiq aerlaf yawhuiq. Yawhuiq aerlaf. ဆရာတို့ ခဏလေး ဒဏ်ပေးတာတော့ မဟုတ်ဘူးနော်။ မေတ္တာနဲ့ မတ်တပ်ရပ်ခိုင်းတာ။ ချောလို့လား။ ဘယ်လောက်ပဲ ချောချော ဆရာရေ မျှော်လင့်ချက် မရှိတော့ပါဘူး ဆရာတို့။ ခဏခဏ အော်လည်း မင်းမဆဲမှာလည်း ကြောက်ရသေးတယ်။ သူတို့ပြောတာ ဟုတ်တယ်နော်။ ပထမဆုနဲ့ ဒုတိယဆုပဲ ကျန်တယ်တဲ့။ ဟုတ်တယ်ကွာ။ ဗိုလ်စွဲထားတယ် သူတို့။ Haerlaf bur haerlaf. ဒီဆရာကြီးနှစ်ယောက် လက်ခုပ် ကျယ်ကျယ်တီးပေးရမယ်။ နောက်ကျဆုံးဆိုတော့။ Kae lafkawr taev naeq kar-eu. Ngar maqpar yur laer ma bur aqcawq bifnaeq heugar. Aqsur aqcaq-aer nga laer bif. Heugar heu nga laer ngeur nar, armyaq ghaq li, smr ghaq arlawq laf, laer saqlaq lor, khoerjeq mr deuq-anr mirshawq janrnaeq ngae, saqlor yaqtuq aqyawf maqlar keuv-eu mirnae lawr, aqyawf da khawf ngeur, aqyawf khawf ngeur laer ghae mirnae, aqyawfnyaf nawnyaf gharduq ngamaf nae taq-euq taqmanr nae bifnaeq taq-euq arbof jav arlawq laf. Teumirnae heu bibif keuv gharduq ma. Aqjeq bawkeuv maqsiq nga laer nymr noeq baw cawqpav lar jeq maqsiq laer. Teumirnae gar gui maeqnaeq ma. Dzeurlar ngae barcaeq pu-anr jawr-awr, iqnan meuq taiq meuq paw Miqyaer gar mrluf-eu Reverend Yaqtuq-anr 1926, 2026 khof laqkhaq caer guiqlanq dawq larkeuv 100 khof Jubilee bawq-anr tsawrtsaq tsov-awr taqhuiq taqmanr naeq ma laer khoerlof boftaq mae. Awq nar saqlaq-anr khawf-awr oe taq ngar mirsanq nawr maqjawr mir-aer oe-awq. Nawq-anr taq-eu taqmawr ngar duq. Haeq-eu jeq baqdanae ter lar nae bif bifnaeq lar baqdanae ter. Haeq-aer paw yawf-aer. Kaer aqduimaf lafkawv taev naeq gar heujir ngamaf pu mae. Ngamaf pu ya mae. Barma maqlar kaq-anr saqlaq geufluf mae. Kaer guiqlanq ma. Nyiq jawr pov-aq, Miqyaer gar mr yaq deuq aryaq ya-euq maqngeur-eu deuq khawf lawr, Miqyaer gar mr yaq deuq aqgeu gar nae lar khawf tiqpov turngaeq lar. Nawmaf ir nae oerjeq bifnaeq-aer de. Paertanr gheu naeq sher aqduimaf nae aqbawr saq turjawq bardov ur taq-euq paertanr gheu ya bifnaeq nga yawqma. Tiq ghaq daef maqngeur ir nae yawqghaq nav turnaeq laf safdawr maqloq-a de. Ngamaf jir cawqcawq gar ir nar tur-awr nar tov tur tur tov dzaqdzaq canr naeq ma tur-awr. Miqyaer gar mr yaq deuq yawqghaq nav khoer heu tiqjeq maqpar tserpav. Miqyaer gar mr nar maqlof ler nar laq-aer ma. Bifjir nar bifjir nga laer aer daef ma tur-awr. Yawqghaq nav jeq maqngar aqduimaf Miqyaer gar mr yaq deuq tur-awr de yawqghaq nav tur-awr. Tur nae bifnaeq-a. Tur nae bifnaeq-awq yawqghaq nav. Khar tur taq deuq bifnaeq yawqghaq nav. Aqgeu paw nae oe ghawq ngeur, aqjeq tsawrjeuq ghawq ngeur, Miqyaer gar mrluf-eu tsawrhaq nar yawqghaq nav turnaeq laf laer maqpoeq maqlawq khawfni dawqdaq bidaq-aer gharduq paertanr bifmawf nya laer saqlaq lor deuq jir bif taef-a lawq laq. Uqshoe tiqpov nae bif paq-anr ngaq lawr. Nawmaf arciv lar jer laf maqngeur de saqlaq lor deuq gharduq jir. Ngaq miqyaq nyar nawmaf jir tur jer, aryaq ya deuq jir. Khoerlof-aer nga nae yawqha miqyaq aerdawq-aer narhaq lawr tur-awq. Maqngeur nar maqsiq-ar nga jer. Paertanr bif-eu. Kaer lafkhawf taev kar-eu, lafkhawf taev kar-eu, lafkhawf taev kar-eu. Yawqghaq nav bif doe naeq de, yawqghaq nav bif doe naeq de. Maqlof ler nar laq-aer-awq-eu barpaw pyaqjar yaer jav siq, maqjir jeq-a siq, jir nar jir ngar laer jir aernaeq laf lawq de. Jir ngar laer aernaeq ma. Bar ghae nya beu. Aer-awq ni jav mae, jeq khanq maqya lar. Bifnaeq yawqghaq nav bifnaeq-aq tiq ghaq tiq tanr bifnaeq-aq. Guiqlanq ma de, nawmaf larkeuv naeqlaf hae, heugar gar kawrmar bif le maqnga gar gawq yawq jawr nga hae. Paertanr paertanr haeq-a paw paw, haeq-a paw. Haeq gar saqlaq lor deuq jawrgar haeq gar jir. Yadeuq-eu nuinya taef-a, maqya deuq gawq yawq nae jawr de yawqghaq navluf. Nawmaf-anr guiqlanq huiqdui dui ma de yawqghaq navluf laejae laejae-aer nuicar tsof tsof-aer taqmir khanqbaw nae lar deuq ngar jaeq khaqlaer suvsuv tov lar daef mae. Laqkhaq maqcaer-eu ghaq arnav jir suvsuv ya of-ir mae. Of-ir deuq jir. Nymr ngar jaeq nuicar tsof lar mir-aer khaqlaer par ngaq lar jaeq jeq aerkhawf, Miqyaer myavpyawq haw-awr nae nawmaf larkeuv naeqlaf mirnae guiqlanq zawr mar-aer huiqnya. Haeq heu paw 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 ter-aer. Paw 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 bifnaeq. Maqlof ler siq-aq paw aer le-aq bur-awr-euq paw aer le-aq. Aer ngaq saqlaq lor deuq-aer jeq yawqdzeur maeq hae. Yawqha nav bifnaeq. Guiqlanq ma. Yawqha navluf guiqlanq ma. Uqshoe guv-euq paerkhanq khoer nga laer ngeur nar, aqbur lar lar ghoer taq maeq lor. Awq, tiqpov, iqnan of-ir deuq maqya mawr mir-aer nishawq taef-aer oe jeq janr laer le aerkhawf iqnan lar deuq jeq bimawr mawf mir-aer aqlaeq aqbur lar lar ghoer tiqpov turnaeq sher. Aqlaeq tiqpov turnaeq sher. Aqlof arjeq nyir mir-aer maqkhawf mawr nya nya-eu bur nawq-eu jir. Haeq laer jir janrnaeq-aq lawr laer or-eq teughaq nae guv daef mae de. Aqyawf nga laer ngeur nar arpoeq nyiq sae poeq-eu jeq tiq sae smq sae poeq-eu jeq tiq sae ngaq muiq laer taef yur nae aqyawf jir damq naeq mawf nya laer aer nae guvnaeq laf 45 kanr byan aqyawf nae guvnaeq laf taef-aer guiqlanq zawr huiqnya bur. Iqnan-aq aqsaq pyeuf daef-a siq de. Marmar ni-aq nishawq jav mae. Aqmir daef-a siq lawr. Guiqlanq ma bur. Teumirnae yawqghaq navluf-eu guiqlanq ma. Yawqghaq nav Miqyaer guiqlanq bifluf khawf maeq jir maeq lar mae. Aerkhawf ni heugar jir laeqhmq luf ngar yadzaq-a tiqtsaq mae. Teumirnae arnav gar jir nae laqkhaq tiq caer aqduimaf dzaqtaf dawrtaf taef-a laer nymr Miqyaer gar mr yaq deuq gharduq aqbawr saqlaq nae guiqlanq bi sharnaeq ler aqbawr saqlaq lof sharhuiq nae. Aqjeq mirnae nar aqbawr saqlaq lof deuq-anr aertaq ghaq aqyawf arcuiv cuiv arkhof kawvlar nae teugar ngamaf pu jawrluf mae. Aerkhawf iqnan maqoe keuv nya nga aqyawf teumirnae tiq-aer khaeq aqbawr saqlaq-eu gar lar nae lar nya maqsiq. Aqduimaf Miqyaer gar mr yaq deuq tiqkhaer khaer yawzeu baw lafkhoer, aerlawq tiqkhaer khaeq yawqghaq nav tur ma aryaq ya-eu deuq maqkaq maqya deuq maqkaq aqbawr saqlaq nae guiqlanq bi sharnaeq gar guiqlanq-anr hageuf kar-eu laer aqduimaf lawr. Yawqghaq nav Miqyaer gar mr yaq deuq yawqghaq nav tur jawr nae aqbawr saqlaq nae guiqlanq bi sharnaeq ma tiqkhaer khaeq. Guiqlanq shar ma. Baoq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Iqnan tiq yar khof bae ngar-eu barkae-aer Kalizaq armur Bawq-aer janr gar ngaq ha ghawqmyav gha uiqlar-awr nae, iqnan tiqkawv lof-aer jaceuq ceuq lof nae, lof-eu jeq tiqkawv lof-aer aqdaq-anr tsafkaq khaqsar-aer aryamq ya baqdanae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nymq-mr ngaq ha Kali armur lafkhoer nawq-eu gar mrluf-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr khoertav khawf, nawr baq huiq-a laf uvlanr-eu ka bosav ngaq-aer dae teunaeq-awq. Maeqbawq dzer heu navmaqtser huiq-eu gardeuq ngaq ha par mr yani, saqsaq sar-euq geujeq keuvle khawf dawqtawvluf kaq coer-or coer ni, nawr jawr nae cawba naeqlaf-awq. Iqnan mr-eu gar baqdanae nawq-eu baoq nawq-eu zaqkhav khanqsaer dovlar gar aqcawq yamawr ni khawf ngaq ha mr-eu shar-eu jeq pyeuf ma. Heu baqdanae Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqdui dui mir-aq, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Baqdanae ngaq ha maeqbawq dzer mr-eu khoer aqgeu jeq keuvle khawf, nuima ghawrmanr saflar dawqtawvluf nawq-anr daqnaeq anaeq nae arsaq saq ngar keuvni nawq lafkhoer sarjax jeq yaer mrnya sharnya ni, iqnan gar mrluf yawqghaq nav khoertav nawq-eu baoq heu laf uvlanr-eu ka-awr bosav ngaq ghae dawq teunaeq gharduq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr Yawqha navluf nuinya taef-a. Bawrsaqlaq-anr guiqlanq huiqdui dui ma. Aqyawf arkhof khawvlar mae. Arlawq, iqnan keuvni zifdan ni Miqyaer gharduq yawdaef daefluf mir-aer ngamaf gharduq dzawgeuf duq pyeuf duidui mae. Teumirnae iqnan-aq, aqyawfmaf arkhof khawvlar mirnae aqduimaf Miqyaer gar mr ya yawqghaq navluf khawf aqyawf guiqlanq-anr hageuf-eu gharduq ma. Yawqha nav khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf guiqlanq ma. Guiqlanq huiqdawq ngae aryamq guiqlanq huiqdui dui mya de. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma, Miqyaer guiqlanq bifluf. 12 laf khawf byanlar shawr nga. Aqbawr pircov oeqpaq oeqma deuq sanqbof carle laer aertaq, par aertaq, aqlaeq jawr mae lor, arcawv-or. Jawr ma lor. Car ghae ma lor. Ngamaf hawq maeq bimaeq ghae ma lor. Car nar ghawq arciv kawrkawr car lar-awr aer ma lor. Heudeuq ghawq maeq-ar taq mir-aer mqpar ghae nya nga. Nawmaf yaer teu nar laejae laer heudeuq khawf maeqlar laer. Aerkhawf aqdui tiqghaq jannaeq taef-ar lawq. Arnav nga laer ngeur nar aqduimaf bawrduir bae-eu boqlur baw-aer jav mae. Teumirnae, hawq dzaqdzaq ghaq-anr nae lawr, seqkanqluf ngaeqdeuq nae aernaeq laf taef-a. Aqyawfmaf heugar lawqliq deuq khoerbar laer taetaq duq janr taq ma. Khoerpaw laer taetaq nae aqduimaf gar bawrduir bae cae cae gar hawma laer tiq lafkhoer nae oeqlaf-ar keuvni lawr heu taedov jir nae, gar uiq nae aqduimaf ghaq bif ma laer aqbawr saqlaq turjawq-anr taqhuiq lafkhoer laer bawrduir 17 mur bae taq-ar nae, aryaq saq oeq mur daef jer lar khoer heugar baef-eu laer janr taq mirnae, ghawqmya jeq ya haw ngar lawr lawq. Aerkhawf taq cae laer aernaeq taq ma nga. Bawrduir bae nar cae-a lawr lawq laq. Aqjox khawf taq cae de laer. Aqjeq-aq teugar ler dav car-aer laq. Arciv kawr ler dav-awq ma-aer hawq maeq maeq-aer yaqyaer aqcawq. Heudeuq nga laer ngeur nar aqbawr, Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer yawbae dawqcawq puq ma arlawq. Gardav lar-eu teuq lawnmr-aq, larda larda larda. Aqpiq miqcmr-anr taf-eu, siqseq jir bawnae taf-eu arlawq. Oeqpaq oeqma, oeqlaeq oeqnmr deuq pyeuf ma arlawq laq. Iqnan Aqkaq car sanqbof naqba lafkhoer anr-eu 247 jaceuq-eu laer pyeuf ma. ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းတယ်။ ယုံကြည်သူ သားသမီးအနေနဲ့ ကာလတိုင်းက ဘုရားပေးထားတဲ့ တာဝန် တအားကြီးမားပါတယ်လို့။ နှစ် 100 ပြည့် ဂျူဘလီ ပြီးတဲ့နောက်မှာ နှစ် 100 အလွန်ပေါ့နော်။ နှစ် 100 အလွန်ဆိုရင် ပိုပြီးတော့မှ တာဝန်ရှိပါတယ်။ Nyirsawq saqlaq lor arjeq aer-eu lof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq ha yawmuiq nya laer aernaeq-euq kuqbaer dawv-anr nae bawqkeuv dawv-anr nae bijav-eu jeq maqngeur-a arlawq laq. Khoermirnae နှစ် 100 အလွန် aqduimaf yawqghaq navluf အတွင်းသားအားဖြင့် ဒီဟာတွေက အဖွားမီထူးနဲ့ ပတ်သက်တဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ ခရစ်တော်၌က အားလုံးက အဖွားမီထူးနဲ့ ပတ်သက်သောသူတွေ ဖြစ်တယ်။ နှစ် 100 အလွန်မှာ တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှုက ပိုပြီးမှ ရှိတယ်ဆိုတဲ့ အဓိပ္ပာယ်အနေနဲ့ အမှတ်တရအနေနဲ့ ဒီအခါသမားသီချင်းထဲက နံပါတ် 247 ကို သီဆိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့။ အဲ့တော့ နေ့တစ်ရာကို အတူတကွ ဆုံတွေ့ရတာ တကယ် ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာ ဖြစ်တယ်။ တခါတလေ စဉ်းစားလိုက်တဲ့အခါမှာ ကျမတို့နဲ့ ပတ်သက်တဲ့ ဆွေမျိုးတွေ တွေ့ဆုံဖို့ရာအတွက် ပြင်ဆင်ထားတဲ့ အစီအစဉ်လို့တောင်မှ အရမ်းနဲ့ ဘယ်လိုပြောမလဲ excited ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အဲ့တော့ အားလုံးပေါ်မှာ ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Aqghoe luf nar iqnan kawqbyawq nar nya laer-a. Teumirnae aqyawf-anr ovsawq ma aqduimaf yawqghaq navluf lawr de. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf. Kae guiqlanq duidui mya. Nymr yawqha nav guiqlanq ma de, guiqlanq zawr mar huiqnya nawmaf lar naeqlaf. Arnav gar nae uqdov-ir nae aqduimaf tiqkawv lof-aer laqkhaq tiq caer dzaqtaf-ir kar-eu. Lofler maqlofler maqsiq hawq jeq jer maqlofler nar tiqkhaeq dawq-awr nae lawr laf, aqjox khawf ni ghovshaw naeqlaf laer tsawrhaq khoer myaq ngae-aq khoerlof-aer mae. Aerlawq laf, teumirnae nymr aqdui ardov jubi ghawq lar taq mirnae guiqlanq huiqma. Tiqpov tmrmaeq naeqlaf sher, cawq maqsiq nya jir jawr jeq nga nawq. Tiqpov tmrmaeq naeqlaf sher nawr. Ghaq uqjuq bi laer kur mae. Nuirmanq yeu nae pardamq naeqlar siq guiqlanq huiqma de. Ngamaf ir-eu lar gharduq khawf ni aqyawf ghawqmyani cawba naeqlaf mae. Ir nya lar nya ni lawr, nuibaq baw tsawrhaq ni yasheuq dov mirnae lawr laf. Guiqlanq huiqma de, larkeuv naeqlaf guiqlanq, Miqyaer guiqlanq bifluf lawr guiqlanq huiqma. Arnyaf guiqlanq shar-eu pov ghaqnaq naeq nyani gharduq Miqyaer tiqbymr ca jaceuq kar-eu. Tsar naqba 255 pyeuf mae. Naqba 1 tiqbymr taef-aer car-eu jeq pyeuf ma. Heu tsawrhaq ngae tiqjawr, MBC nae larkeuv taq-euq Doctor Robert Booth dawq ngaeqghae lafkhoer, aqmeq smq pov car-awr nae ghaqnaq naq yaf-eu jeq pyeuf ma. Nymr povmawr jir nar, keyboard tersar bae narhaq-awr nae aqnyaf maf tiqkawv lof car-awr nae jaceuq yaf-eu jeq pyeuf ma. သုံးပါးတဆူ ဖြစ်တော်မူထသော ခမည်းတော်ဘုရားထံတော်မှ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ၊ သားတော်သခင်ခရစ်တော်ဘုရားထံတော်မှ ကျေးဇူးကရုဏာတော်နှင့် သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားထံတော်မှ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ပျော်ရွှင်ခြင်း၊ မေတ္တာရဖွယ်ခြင်း၊ တိုးတက်ခြင်း၊ အောင်မြင်ခြင်း၊ ပြည့်ဝစုံလင်သော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာပေါင်းတို့သည် အခါနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်အတွင်းမှာရှိတဲ့ ပါချီဟဲနှစ်ခြင်းအသင်းတော် သာသနာနှစ် 100 ရောက်ရှိလာတဲ့ ဂျူဗလီပွဲတော်ကြီးပေါ် ရောက်ရှိလာကြကုန်သော ကိုယ်တော်ရဲ့သားသမီးကြီးငယ် အယောက်တိုင်းပေါ်သို့၎င်း၊ အခါနှစ်ခြင်းအဖွဲ့ချုပ်ထဲမှာရှိတဲ့ သာသနာနယ်အသင်းတော် ယုံကြည်သူသားသမီးကြီးငယ် အယောက်တိုင်းပေါ်သို့ ထိုပြည့်စုံကြွယ်ဝသော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာပေါင်းတို့သည် ယခုမှစ၍ ကာလအစဉ် သက်ရောက်တည်ရှိတည်နေပါစေတော့။